ពុកយួនវាមានផ្លូវចូលមកយ៉ាងស្រួលរួចទៅហើយមិនចាំបាច់ធ្វើផ្លូវទៀតទេ គេធ្វើឲ្យកាន់តែមានភាពងាយស្រួលបងងាយដឹកប្រវ័នចុះឡើងពួកឥឡូវយួនវាត្រូវការដឹកស្រូវដឹកអង្ករដឹកដំណាំផ្លែឈើអីយកមកលក់នៅស្រុកខ្មែរបងហ្នឹងហើយគេត្រូវធ្វើចឹងហើយផ្សារឥឡូវមានកូនយួនហ្នឹងមកលក់ឆ្នោតនៅពេញនឹងទៀតបើចឹងគេត្រូវបង្កកូនយួនគេឡើងធ្វើមេដឹកនាំនៅស្រុកខ្មែរគេត្រូវបង្កភាពងាយស្រួលដល់កូនចៅគេបងឡាឡាកូកូចាស់សុស្ដីឡាឡាកូកូនាងសោមចាស់សុស្ដីនាងសាំចាស់សុស្ដី បុណ្យធឿនចាស់សុស្ដីបាទតែសុស្ដីបាទសុស្ដីចាវីរៈចាស់សុស្ដីអូខេឥឡូវខ្ញុំបានស្វាគមន៍បងប្អូនហើយហើយប៉ុន្តែឥឡូវយើងចាប់ដើមតែម្ដងប៉ុន្តែមុននឹងចាប់ដើមចូលដល់ប្រធានបទក្នុងការឆ្លើយតបជាមួយនឹងដានអ៊ីងចាស់សុស្ដីបងសួរចាស់បងសួរបងសួរប្រាំងចាជម្រាបសួរសណ្ដេចព្រះរាមនិកសអឺខ្ញុំបានឃើញវីដេអូមួយដែលមានបងប្អូនយើងជីវិតត្រូវតែតស៊ូចាស់សុស្ដី គាត់ទៅគាត់ផ្ញើមកឲ្យខ្ញុំតកតើរឿងអាឆែបណាហេតុអីក៏អាឆែបអាចធ្វើផ្ជុះធ្វើភ្លៀងបានដើរបំពល់ពេញស្រុកខ្មែរដោយគ្មានការទប់ស្កាត់អានេះវាជាចំណងរបស់ខ្ញុំក៏ដូចជាបងប្អូនខ្មែរមួយចំនួនសុស្ដីសេមៅក៏ដូចជាបងប្អូនខ្មែរមួយចំនួនចុះហេតុអីក៏អាឆែបអាចធ្វើផ្ជុះធ្វើភ្លៀងមកឲ្យទទួលបានការគ្រប់ត្រួតពីបងប្អូនទទួលបានការគ្រប់ត្រួតពីរបបក្រុងភ្នំពេញ យើងកុំហៅអារបបនេះថាជារដ្ឋាភិបាលវាមិនមែនជារដ្ឋាភិបាលទេមែនទេបងបើវាជារដ្ឋាភិបាលគឺរដ្ឋាភិបាលគឺគិតគូអំពីជីវភាពពលរដ្ឋនៅប្រទេសជាតិប៉ុន្តែអាមេដឹកនាំសព្វថ្ងៃនេះវាគឺជាជនពាលគឺជាអាមេចោលប្លន់បើចឹងយើងហៅវាថាជារបបហ្នឹងខ្ញុំសូមលើកយកវីដេអូមួយយកមកបង្ហាញជូនបងប្អូនហើយមេមកផ្សាយទៅចំឡអជាងមេមកផ្សាយរូបភាពនេះបងប្អូននេះខ្ញុំចង់បង្ហាញបងប្អូន គឺជាសកម្មភាពអាឆែបដែលវាកំពុងតែបំពុលណាកំពុងតែបង្កើតការបោកប្រាស់ទៅលើប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរចុះហេតុអីក៏វានឹងអាចធ្វើណាវាអាចធ្វើផ្ជុះធ្វើភ្លៀងឲ្យបង្កើតឲ្យមានបញ្ហាវាអាចអត់មានអនាគតគាត់វាបានចឹងមូលហេតុអីដោយសារអានឹងអ្នកដែលនៅពីក្រោយខ្នងវាគឺអាចត្រកោហ៊ុន ឥឡូវខ្ញុំបង្ហាញរូបភាពនឹងឲ្យបងប្អូនហើយបងប្អូនចូលរួមពិចារណាបច្ចេកមតិទាំងអស់គ្នាបងប្អូន ឥឡូវខ្ញុំសូមឲ្យបងប្អូនវាសម្ដែងរឿងសុទ្ធតែក្រុមវាទេចាខ្ញុំដឹងចុះហេតុអីក៏វាអាចធ្វើផ្ជុះធ្វើភ្លៀងបានហើយអត់មានអណាមក្រាភ័យហេតុអីក៏មានបងប្អូនខ្មែរនៅតែជឿទៅលើអាចជន់បោកប្រាស់មួយក្បាលនឹងអានេះអានឹងណាវាជាចម្ងល់មួយណារបស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំសូមឲ្យបងប្អូនចូលរួមបញ្ចេញមតិទាំងអស់គ្នាចាសសូមជួយបាត់រាខានចាប់ដើមបង បងស្គាល់គេយ៉ាងទៅតាំងពីដើមទីមកមិនលឿនអូនយល់ហើយក៏យើងដឹងដែរថាឆែបនឹងលោកសងនឹងសងខ្លាំងខ្លាយសងខ្លាំងខ្លាយហើយឆែបក៏ទៅល្អដែរបាទគឺជាផលិតការផលិតរបស់ប្រជាជនអូនយល់ទេចាហើយបើនិយាយចំទៅទៀតទៅអាយើងបង្កើតសងខ្លាំងខ្លាយដូចស្អីស្ងប់មិញស្អីហ្នឹងអូន ចេញពីយួនទាំងអស់និយាយទៅអាឆែវគេក៏ជាសម្បត្តិផលរបស់យួនដែរអូនអាយួនវាឲ្យផ្ដល់យោបល់ឲ្យបង្កើតសោកខ្លាំងខ្លាំងមួយទេដើម្បីបង្កើតចលាចលបំផន់ភ្នែកបោកប្រាស់មហាជនឲ្យងាយស្រួលឲ្យឆាប់ជឿទៅហើយដល់ចឹងទៅគេយករុសងគេមានវិធានការពីរយន្តហើយការពីទីមួយគេឲ្យលោកសងទៅឃោសនាទៅទេសនាអីបោកប្រាស់មហាជនឲ្យមហាជនជឿគាត់ទៅ ទី 2 គេចង់ឲ្យ
ការជឿជាក់ទៅលើប្រសងខ្មែរឲ្យចង់ឲ្យមហាជនខ្មែរបាត់បង់ទៅលើការជឿទុកចិត្តទៅលើប្រសងខ្មែរអញ្ចឹងធ្វើបានចង់សម្លាញ់ខ្លះគាត់ថាសំឡាងយើងមកយកពេលយើង CLV អាចឆែកវាទៅកាន់ជើងវាទៅគ្រប់ត្រួតឲ្យ CLV ហើយទៅប្រើពាក្យមួយដែលធ្វើឲ្យមហាជនភាកច្រើន ខាងខ្លាំងមែនតើពាក្យថាចង់ចូលដីគេបន្តិចណាពាក្យហ្នឹងណាអូខេបន្តពីប្រើពាក្យហ្នឹងមកមានខ្មែរនៅក្នុងសុកមួយចំនួនច្រើនដែលបានគ្រប់គ្រងវាដែលបានយករូបថតវាយកទៅតាំងយកទៅពាក់អីនៅឥឡូវមានអ្នកចាំតបតបឲ្យបងអញ្ចឹងថាអញ្ចឹងសម្ដៅរបស់ខ្មែរមួយដែរដែលឆែកវានិយាយប្រើពាក្យខុសហ្នឹងមួយបើវាប្រើពាក្យអត់ខុសក៏វាមិនរង การที่คุณทักษะนั่นแหละผมจะปีวิปลาสก็ทักษะคนนั่นแหละปีท่าจังโจ้ได้กินติดพองอ่ะปีทักษะคนนั่นแหละนั่นแหละอันนี้มาชนปีฉันเออเดี๋ยววิบันยีเขาใช้ให้มาชนมุ่งจะดูนฉลาดแต่บันครอบครองโตรเวียกับลองวกบัดบังจุ่มเนื้อตะเลือดเวียบัดออกคนนั้นเฮ้ยก็จังยีเช่นท่าเออทำไมได้ชื่อเวียนึงก็ท่าเออบอกบ้านยีอ่ะ ว่าไอ้ในสกปรกขึ้นมาในสกปรกมุ่งจะรู้ตัวชื่อไปเลยโอ้เดี๋ยวเลยใช่ไปในสกปรกเนี่ยมุ่งจะรู้ตัวชื่อไปเลยจะพูดบอกเนี่ยตัวชื่อไปนั่นก็ท่าเหมือนนั่นคว้าการปังไอ้บุญอย่างยี่จอมได้เยอะเลยก็อันนี้ไอ้ชื่อปังบุญหลังจากให้โยกเวียชื่อเวียชื่อจมเนื้อได้โอ้เวียอุทธาวิจุเปรียจุใส่อาวิจุใส่บ้านคืนใส่ติดดาอีน่าบ้านคืนปรีบ้านคืนอ่ะมนุษย์ไอ้ยัง เออให้ไปเจสมันตะกุมมันเพิ่มเติมอับซอบ้านเนี่ยนั่งอ่ะจุดไอ้เส้นดาสกุมไปได้ให้ไปเจสไอ้น่าบารมีขลังยังได้ดาวเจ้าเหมือนนี่มุ่งจะรู้เชื่อเสียแต่เลือดเวียนเหมือนนี่ยังได้เอาไปสักเครื่องมาเฮ้ยเอาไปได้หนึ่งเพิ่งเฮ้ยแต่เพิ่งจะเหนื่อยเพิ่งบารมีอ่อนอยู่เลยเป็นสกมาเองมุ่งจะรู้พิจารณาเชื่อเวียนพิจารณ์สุดท้ายเออเจอปีเจชนใครก็แต่พวกก้อนเอาไปหนึ่งเพิ่งอ่อนอยู่เลยให้สมัยแต่ป้าปีเจชนมุ่งจะรู้โอ
chất chưa chết lửa ta này lửa xem này còn là con mình hiện gì ở trong chấm bị phúc đã lưới kìm chia máu cái thác tới để con trố bạn chia xuống tới để con trố ở chạy nè con trố bạn chia xuống được đã đến nóng bạn chia xuống tới con trố ở chạy được chứ bán chia vì nơi miền được tập bộ lần lời là về đi bạn con chan bằng miền bằng ôn dương quạt comment có tha mình men hôn sen mình đang tha việc bao nụ tê đòi xa vì miền bảy giáo đo hôn sen sầm rập bần lọc tất cả chắc các bật nâng à ở vậy đại bằng ôn comment cùng khai ba bong à song bao mai chẳng việc miền sa lộc thoa không khuôn tê trước đây sẽ mong chả nè nè sẽ mong có pra tham bạch khai ba ba pê mình ba tê cho mùi chuẩn bao pra nè dương dương mình nữ dương mình nữ lõ dương từ thơ bon cho mùi song ba chẳng là nâng dương ai miền ba phất tấn tới rồi xem bị sát có tha à chai spay hài xem xong ăn comment bong ôn tịch hái xem nâng bạch khai bị lừa vậy đại bong ra khăn còn bàn bỏ sài chả bao bao lúc lúc say à mùi nâng nơi tai miên à nẹt lơ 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 chẳng tiệt bong văn nạ văn xã mạng quật thà vì hiên thuốc ưu viện đăng thạc mai dương cổ rụp dương cổ rụp quật xa xa ná khlăng nà ni hai chia chuẩn loại mũi đầy dương vì chạp bàn ski kinh quật thà mà nụ chứa à trái phía chán khoát tệ cực dạ khách chia mà đôi chất quật thà lúc đà ra khá này dây trơ rốt thà bị ba bật đất rương chụp lại làm bấy bằng quay sự thà là cái châu rương mũi chanh rương mùi chấm bị sắt quạt vậy quạt sẽ thán nè chưa à trái khôi nè chưa à trái khu ập group chả bằng clip in quạt thả lư thả à trái việc đọ luôn mùi để dẹt đồng bay tới bằng chỗ cầm lăng thiệt có việc nè việc để nhôm lư sầu đại ở lớn nước miền nè chui chui ở miền ôn pro nè quạt đây chụp phấn quạt thả và xem chả trái khoa lối không ca thưa tầm ná quạt chui trên lối ai tiệt hay nhôm nó có cho luôn chụp này đây và xem chả à trái tha tinh sự bớt ấy miền ca khoa ca sự đuổi sáng ấy nhóm có châu rung chậm này nát chui chân lôi áo ấy đầm bay tinh sự bớt khoa lo tới phật tử công nơi bằng plank mai to từ tiền ok
bong phê thơ bong phê thơ chia có tha sư sư mẹ khmê nâng bong Dara Khan quạt quạt sư sư đầy tê bà sư sư đầy bà bôn nà số cha chìm rưu sư bong cột thân mô gần cột thân mô gần chà quạt quạt cột thân mô gần dương chà lòng mong tiết nà bong nè ná bong số bôn nà số bong bôn nà số ok quạt quạt ai khmê ông cơ cha sư sư đầy xìm rịp ông cơ xìm rịp ông cơ cha sư sư đầy ạ khôn chà bong phô đầy tay tay quan trô mà đào bụi dương chà ạ lời hình nhóm sông bằng thang bì lưu nơ ở vây đầy bong Dara Khan quạt bàn bọ sài kẻ tốn nâng bộ cú bọc pra mùi mùi quà lì nhóm mình ai cực chì xong bàn tế bước bộ cú ní bàn bông bùl bông vua bọc pra tử lưu bong phô bà chưa bộ rọt khmê khlăng nạ bà dương không nên không chụp sát sinh được mà đẹp này dương căn bà phút sát sát tụi bây khi mình mà bù riêng này sát sát riêng thoa riêng á có khi mà dụt đăng khlạc lạc đáy âm phí bà phút sát sát miên tế ạ ca chư rương ná rương tiếp áp xo môn ạ cung ôm am khmoi bìa bì sạch ấy ớt miên tế anh ưu bì chư rương áp bay chùm nưa hay rương bà phút nâng thông thông rương sát sát nó ớt miên tế ná ớt miên là rương phê na bà xong ớt miên na bà xong ไอ้หน้าเรื่องไอ้เธอเรื่องเมาเรื่องไอ้เรื่องดอมเปอร์เรื่องไอ้นั่นคือประซองอันเมียนเตมันใต้ประเรื่องครูมอไอ้ครูเรื่องอะไรจมเนื้อครูทมุกครูไอ้นั่งใส่นะไอ้ใส่ไอ้ยังไงไอ้ซังไอ้ใส่นะข้อขี้นี่นะประซองคือเจียก็คือเจียเสนาหรือว่าสกิทาคือเจียเนี่ยบัมราหรือว่าประปุตนอมเปียนอมสมได้ดำไปซับไซ ดาเตือนเนอซับไซด์ดาเตือนมนุษย์โลกไอ้สร้างเนออำเภอละอ้อเจสนาหรือว่าประพุทธอัดเมียนมาดาวบอกปลาเก่งจังเตอาใช้เบี้ยกลมปุ้งดำดำบ่มเปิลสังคมกลมปุ้งบอกปลาประเจือปวดรอดขมายรอการทั่วดำนาเตอร์มากลายมากลายเคยเนี่ยใช้ดาวผมโมลุยปีประเจือปวดรอดขมายมันเนี่ยตามมาเรียลจะมาเตอร์ปรามปอนเนี่ยปรามปอนเนอแม่มาเรียลเลยมาดุลลา มันเนี้ยมันโดนลาพอเติมปรามปอนเนี้ยปรามปอนโดนลาพอเติมมาเมินเนี้ยมาเมินโดนลาบางองค์เกิดมือเวียดดาวบอกปวดรอดขมายเนื้อขนมกะละติสะได้ประเจี๊ยบปวดรอดขมายกลุ่มปุ้งแต่เวทเนี้ยกลุ่มปุ้งแต่เมียนกาขวากขาดให้ไอ้บอกกลัวนั่งไอ้เนื้อเธอผิวเธอเพลียบานเนื้อขนมเป็นเนื้อขนมกะละติสะมุ้ยแต่หุ่นแซนกลุ่มปุ้งแต่ทั่วบ้าประเจี๊ยบปวดรอดขมายกลุ่มปุ้งทั่วบ้าเนี้ยประเจี๊ยบทับตายกรุบจะเราหอก ดาวซาอาชัยนี่บังการลางดาวตรอกโอฮุนคือฮุนมาไหนนะจับดาวการรูเรื่องอาชัยแปลงเนื้อเป็ดไอ้อามันไหนบ้านหุ่นแซนเลือกมาตบอามันไหนนี่ทั่วจีนอยู่รำไตรบ้านเมียนจับรำเรื่องนั่งไอ้บ่เนื้อไอ้เต๋อเต๋อแล้วเธอมีอยู่รำไตรเพลียมเจ้าต้นเรื่องบารมีตูลางเพลียมคือเบี้ยบังการรูเพลียมนึงสักหน้าบารมีนี่บารมีนู้คืออาชัยคือจีอันยี่ห้าท่า เมื่อหาเปลี่ยนไม่ทำไมจำบ้างก้นออกบอกเก้ก่อนนี่จะก้นเยี่ยจำไม่เป็นจะก้นออกบอกเก้ว่าจะก้นหุ่นอย่างนั้นอันนี้ตามที่ซาตูนได้ยะซาการตูนยิ่งป่าละก้นเปลี่ยนถ้าก้นจะก้นออกหรือบ่ก้นหุ่นกีตกเรือระบายปลาได้หายไปนะกีผาวิอัดชัดก็จำได้เจ้าเลยอันนั้นเยี่ยจำได้เป็นนักกีผาวิอัดชัดกีควายวิจารเลยบางกันเมื่อตื่น แนบเซ็งเซ็งเตี้ยมือประซองได้กึศกูอัมพีเรื่องประเทศเชียร์เตรียมตามเธอตุกคนนี้ก็ตามเธอบาปตามเธอตุกอ่องได้ได้เชื่อมเติบลือโซตำนังทำไมนี้ถ้ากรอนแต่ติดโจรวมน้องการแต่เมื่อปรุงได้นับประวัติประซองเมียนประซองเจริญอ่องหรือฮดเมียนประซองอ่องคละเตรียมเนื้อเตี้ยคลุนเจนมากลายสลอกยังดังนั้นแต่เมียนประซองอ่องนาคละได้เตรียมเนื้อเตี้ยคลุนเจนมากลายสลอกโดยซาแต่ตามเธอตุกบุกคนนี้นะก่อนในท้ายโจรวมซึ่งสกรรมมาเพียบดังลือเรื่องสังคม จ้าอาชัยให้อดมินอดมินในนาปักปักกอลบิดตุ้ยคือตอนนี้ประสงค์นะได้มินชันเตะจังช่วยสุกุ้มกิกิกับจัดเช้าเลยอาชัยวิอดมินชันเตะจังช่วยสุกุ้มเตะอดนี่อดยิ่งรู้ยังรู้ยังเต๋ออาชัยเดี๋ยวใช้บ่มโพสุกุ้มอดให้คนนี้นะใช้บ่มโพสุกุ้มคนนี้เตี๋ยซองหรือคนนี้เตี๋ยงาคนนี้เตี๋ยบนนั้นอีกร้อย นามวยอะไรอ้อยแต่ใช้บ่มปนสุกุ้มคือท่าเกตุกาเปียเหมือนนึงเอาปลาต่อแต่ไปหยกปลาต่อเสียอดกันเมื่ออาบนึกคลาสกูดชุดเป็นยีสไอ้นะแต่ประเดี๋ยวปลาไอ้เรื่องไอ้ส่งตู้ชาเลยให้สุดเลยแต่เธอแจ้งเลยได้เกย์นะอดกันเมื่อวิจัยยีสแต่การอันนี้ให้ปนสุกุ้มอดวิจัยอันนี้ก็ท่าวิจัยยีสแต่การแต่ไปทุกอย่างทำไมนั่งคือท่า
vô là khuôn ai khóc với nhé đầy từ lùi đầy vô nữa anh ấy chia con tài chi ủ tê ho mùi tài bẩn tốc anh ấy bà rau thì cái thằng bà xong ná đưa gọi bộ cốt ra cái đó bây đưa bà bây cái đó ai tài bộ cốt dục cúng ai tài thì dê nhung nhung ai khai sọc khai ai tài thì dê nhung nhung ai thà tranh biện cai thà hai dùm lắp ấy ra phụ bạn sang vay mua tranh mua ở tranh mua vay mua ở đập lao phiện ở đập lao phiện chắc chắc ở đập thôi ở từ nhung nhung ở vay xu hướng liên ở vay sọc vay đấy đến khi tốt hai ổn rồi đấy tập tay ổn rồi thầy chăm chú bác phiện nhung nhung để kê mà pra mà lười dưỡng được sáng á dưỡng được dưới ca phết tay kỳ ta trao cho ta dưỡng nhung nhung anh cứ thật tầm tán rồi bác phụ à bằng sông mình chẳng hiền tranh cứ ra tận đó phụ tôi hôn rồi đấy quá bắt chuyện liền cho tôi bắt chuyện con cha là băng mạ văn xạ đây không chẳng giấy thay chỉ con chân năng tới ngay nhưng lịch biện năng tại chỉ con chân rồi bao am này giờ cà bịch chả mẹ mà con thay rư muối bộ nuôi sầm đai chỉ ca sầm đai chả vì ca sầm đai nữa ok thắp nam yến thay đại thua ấy mà nuôi cuốt lóc đời xa nam đại kế đặt liên được không tất hai bằng chi ở thắp ba mà nuôi mọc cho ruộng không về nuôi sầm băng ôn phai bị giặt sọc phiếp luôn lại men tên vì ai cha vì ai cái na thắc thắc à tức nâng tối thua ai bậc cách con đau tẹt tiền vì ai đài anh ấy dương mình đăng cho bà con mình đáp bàn tay dương con ta đăng thắc một cuốn mua chăn mình đi ha à chạy nâng cứ chỉ chun bao prạ đây bằng cá lăng đây tập cô hún làm bấy bằng vai giật than cá đuôi giờ vai đẹp bằng đặt khăn của bạn bỏ sai một nâng dạ cái cá bớt dạ dạ xuống đây bằng ôn mà cào dạ chăm bị chất mà riết cha yết thọ thọ sung cúng cha nhom trong ai bệ khai minh yết thọ thọ cha sốt đấy bồn na cha sốt đấy nô cô sẽ nghe cha sốt đấy chan mình ní ní tra kê ban mặc cả láng hay chấp tăng phi yun hồ châu mọc ruộng nông sọc mai chan hay ban mình cho sinh chết ở yun đập bờ nẹt nâng bằng vay than cá rương đầy bưởi nơi phun tạm mai phong đại tăng phi phi nô mọc mà lệ nương ấy là âm đại bị lăng căn mà chứ căn mày bệnh căn mà ái rồi âm đại ấp căn mà ái rồi ở đất căn đồng này, ông nát thật nên đại hôn sai được lỗi thế. Giờ này bọn chưa sẽ tha âm nát, bực chửi thấy on à bọn hôn sai bằng cách chết nên là ngày nào mới là hôn sai âm nát lùi ở thuốc. Bao nhiêu tháng á, âm nát đừng bị lùi ở thuốc bay đó và đập bay à, nên bên nào hôn sai chết tới là nó nhiều tháng rồi. Vừa biết còn vài trận đây vừa vừa bảy muối, mà ai biết chụp to rồi đó, gì đấy, chết ai biết than châu, mà chết đấy, hai bên trong phơi đấy, ai biết là áp tê được phơi nô huỳnh. Chẳng biết mình đi dưới ổn cơ mới đi dưới đại đa miên chúa chìa nhựa ròn trái mùi đá đó hay dụ mình tích đá hay là ở nơi tới nơi thà này nơi bị chia là hố đó chẳng để nó mình ăn chật ổn rồi đấy ta chơi mà nát bất chi sợ bài chết ta như ăn gì toán à mà nát bất chi sợ bài chết bên ở thuốc là đọc sai pin đọc sai và sẽ dồn sang chết ngày nào mùi rồi đấy nhưng chưa chẳng đá bọn phụ rồi ngay việc đôi tình mông chẳng chạy chùm điệp chùm điệp chùm bóng phôn mà cả ô ạ con chá nở ngào đinh để bàn chùi giữ xây phạm nhóm thạp rạch sáng cứ chìa sao vẹn rồi bó phạm cốt bật bạp tám ở vát rồi bó phạm sastra cha ạ con chá nó con khang mình tên nhóm lịch viện nâng sao mà dạy nên là bố phê ạ bàn tạm nán phần miễn hệ ôi đạo hù thông đến đâu đạo thông được đấy chá đạo hù dưỡng là thông ạ pinh vào đó chứ bọn mơ khi nâng ngày là bây giờ dạ ở con khám tên sốt hàn kiết chả máy Claudine chá xuất đây chăm bị chặt amanet chiên dụ rằng trái tình mùng trầm trời ok lời nâng tệ tông rương song chăn mà ní ha chạp nâng cứ chia dụ tử sạc tại bọn đà khăn cột bàn này dễ mạnh mà nhấn cứ tha chia dụ tử sạc vào dốn kê công phong mình sắp nơi ắt tập Phật Sắc Na Phật đăng tha mình uốn mai dướng đại trợ căn nơi Phật Sắc Na từ tại 80 phải rồi miền ca chưa chạy của rốt phần bát từ lứa Sắc Na khăng na từ lứa bờ sông của bờ sông miền tôi nửa tí nâng phía là cách cứ sầm khăn khăn một tên nơi bề lục thờ Tết Na nơi bề lục Tết Na tới đôi bằng chiếc nơi phật cầm nết á bằng chiếc nơi phật cầm nết tới đó bằng ôn Phật Bồ Tát để bàn từ sáp nâng cứ từ tuột bàn phật cháo na và chẳng kể para group vị thi thơ mách ai mà nói mai nâng ở chùm nưa lên chưa từ lơ bạch sóng lên group phật tập bát từ lơ Phật Sắc Na từ lơ Sắc Na bằng sáp ở từ Phật Sắc Na anh ấy cứ chia chút sa bỏ yun hay Sắc Na chỉ Sắc Na bỏ rọt hay đập cái kẹp đào vậy kẹp đào mà ao vậy bộ ẩm nước cho bao prai chăng anh ấy chỉ cá bằng thau bằng áp bằng lay này bộ Phật Sắc Na khang na bông
Ôi là ôi bạn gì cái này ta bóp nó mình chỉ rót thả bá lớn thì bạn chỉ rót thả bá chỉ rót bóp chỉ mới được đọc bài bắp xà nó được chúng ta đặt qua là ngã bị thao tiếp với tê tầm khăn với thưa với áo tay ẩm nai viên này chọp lộn chẳng nhớ lấy vì thấy phá hăng xa vì phá vì thấy sầm nắp vì thấy sầm nắp vì thấy phá chạy thoa chạy vì phá thoa chạy vì chúng ta hãy bỏ nó mà mình chỉ rót ấy tê mình chỉ rót thả bá lớn như vậy chứ chỉ bài map được nom đòi bài map ra mà thì cho nên hỏi vì đặt qua là những việc học tiếp đặt đặt khá đặt đặt score lại thì nó còn nhớ đấy một à viết chuyện mới thao hỏi là những đặt score là trong tham với cho viên mình khó lại nên ta vừa đứng ghi ra sản án vừa từ câu hỗn kinh rằng mà ta lấy dương bị chọc đường nâng trầm nâng dương châu đào bị thiên bọt dương bình mà đòn nhắm bị chọc đường chạy nát nâng nhắm xong bị chọc đường chạy bắn nâng còn gì tập nó là mong bắt bằng bốn một ngày em đã được bắn không phù vi rồi ngay ấy à sáng chắc ngọt luôn mình mến ở Việt Nam chẳng biết sách có tha nhóm kết đôi lục vụ đá hôn mà nát trên trăm chặt tục nó có xây miết có tha trăm trâu bóng đá khăn ẩm nát cứ thật nơi lưu cần đập đáy rồi bỏ hôn sai nơi lao tiệm ở à mà nay đi bà dưỡng priếp thiếp đời nâng cụ bếp rưu cụ bằng riêng cho xa bằng đó à xóm tay bằng nó chả chả bất cô sẽ nhỉ chả hay có đôi chìa với đè bọn ta khăn của bạn bỏ sài nâng cho bật thiên sửa bất sửa môn môn đôi mình chạy mau ở sài là lê là lô đôi hôn sàn chăng số ai bên thiên bất sửa hôn sàn nó có chạy mau là lê là lô xong bao mấy và chẳng biết mến này chia bật thiên bất sửa phía viên chia này dụ rộng trái tim mũi chụp này à mà nát chia này dụ rộng trái tim mũ cái đạo mau chẳng cho mà star cho mau vắc hạt ca nghi nghiêm tâm của cô áo gì khi mình sắp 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 cổ lọc bởi chưa bố rốt ở bố kê sử dụng cổ cổ trăm trời sẽ bán lo nà ở con trang để bán cho rùm comment chả nơi bia lọ nơi thiên bán lo lo bia lo lo chả ở con trang mong bố nà lời nít nhóm xong lực dọc nơi chỗ đó bà thiên bán bộ trong trong dây từ ngày nít kẹt tốn nâng cá âm piu níu sạch mai sắp ngay tình mương đài nâng bà thà sạch mai mình trong tình mương ăn chiên tiền mông nè men giấy nó có tha tiền mông á tiền mông nơi miền bị giàu miền bị giàu chẳng mấy và dương do tiền mông cả đạn nó cả đào bia sai á ai ca bia sai mà nói chạp châu si chấm nay ba cái men trong ta mình chui ca pha bị giàu bị chưa po rồi mình rước có tê chết đấy châu luôn mầm plang thang tiết nè cũng ai không dây đường sai cả nhom dây đường sai nhớ được đà là gì miền châu luôn mầm plang thua ba po rồi thôi anh cũng toàn dây đà luôn bây giờ cái tên của tôi đưa ra trong lực cầu ấy lên nè đã cái này bây giờ cho đã lấy nhom cho đi bên tiền bạn đại phụ trong trong mà để giấy tẹt tôn rương hôn mà nát rơi ăn kia lôi bị bùa rót đầm bấy co sang lấy tam prum đen nè tam prum đen ca pía bồ rạ pía tật tật đầy không mày thử plus ca pia bồ đề nạp pia tự đầy khmai cool cùng đáy bỏ hai mát không kỳ thạc bỏ hai pet sập buồn pia rồi nè à lấy việt tâm nực khơi thơ plus bằng phôn cool cùng đáy cha bảo xong chơi bảo phải sau đây những thứ play còn tôi chỉ thứ play mấy cái đấy còn nhiều đấy quan cầm rón đứng à cầm rón đứng vuôn viên miên à thanh cá đứng vuôn viên miên tăng bị tăng bình dũi châm chất tăng bình dũi trong ban là buôn khai đến rồi tôi đã ấy thưa play chung với cùng bắt phai cùng bắt phai phun đá cái này trong thưa phẩm man tròn cái này có biết quá đấy ổn biết biết phai là phai cá nghi xuân bắt cái thằng bị trôn cơm trôn chết via bồ lộc co via cam bạc co via ai mà thưa cao nơi đâu chạm via đấy via ban từ tua đây xong tiên vì không ai nữa này thì ca su bia rồi chết hay đi tụt bắt chóp thế ổn rồi đấy đi tụt bắt chóp thế ta bong đang từ đấy ban đầm đang bị không sọc bao đầm bon cv đó nhá juan về châu lao chuẩn luôn đó chết hai sấp phía rồi ổn rồi đấy đó chết hai ban đấy tha à lấy viên toàn bên đây hai sấp phía rồi thay nay mỗi vị ban đó châu về chia chôn viên thôi đại ban đó bảy sấp phía rồi ổn pe nưng cầm chia cầm thì pi chìm khá rồi pe nưng á viên bạch thuê cháo này ổn viên phá được bách muối viên phá được bách tháng ở khi này việc bạch long có bay từ châu là từ bọn tới với tháng mai thứ ba bia là chắc với tranh bạc ca bia với chú to với bạc ca bia khi này với chia chôn bia đại luôn đây không được bọn nữa hỏi bia được bao nhiêu được bắn bắt tới đây từ đây từ thế ui khá chứ
đấy cho nên trong này thì play cả bắt ra đọc cho nhất còn tung cho đây anh còn chỉ là bách bao ra cái hai ta mà chia bị thổ tay bắt đầu bị play thì mui rất ăn bên lui ăn bên tạo cả tp à cả phải mua lấy lui cái lối rồi họp hội liên đà la osman ta bị chia po rất khăm anh nam bên lui rập lui liên đà la từ từ chỗ mà chạy ở rất vừa play chứ ta vì anh còn là gì cả khosna bao ra tay bắt đầu bị khem yên tí môi là rất ăn bên là tập phiệt thôi à play đây thì bây giờ cái này chỉ lối gồm ba trăm rồi điên là đấy à play nằm lại bắt bụng này nó cầm lại ở rồi điên là ôi tôi hỏi đã bạn từ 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 đây kia bị lối bị gì bán và bán ôi cái mức khi nhà thấy à ông già bị đại chỗ mình làm bán rồi điên rồi là có bán thì mình được bán rồi chứ mà ta anh ấy cứ chỉ ca khúc na bóc ra tại đâu đã bị mà thu chặt nên ai đã bị thuê dương minh chất chết vinh nhá là bây giờ bây bố rốt nên được lại hai to tiền rồi chân hơi cái tha anh ấy cứ chắc là bệnh bóng thao thao tiêu phật là bệnh à là bệnh thao còn nhớ là bóng gì chả như gì thả à là bệnh pin này rỉa luôn nhớ lấy thì bóng đi ba hơi cầm tay thì bóng nhận đời kia chết kết cu tơi mùa gì hơi việc thuê mà giá thì ok à thưa là bóng thao hết là thao tiết với dốt ai vì khô xin là ai bố chí bố rốt trong từ mưa tam tụm bắn từ lên thì cho từ lên tam tụm bắn CLB đứng đau ăn vô thay đau vô tầm đô la bốn cái nữa tới chậm lại bằng bán quan bằng bán mươn đô la đang bay ở quân từ lên đứng bệnh tích chết hơn hỏi cái tha nó tha ăn mình lối vừa ập lại đây cầm tay mình lối từ áo và chia bò lót từ trên lưới ăn chia bò lót từ bò lót từ lên á tụm bắn đứng ok đây là anh cứ tha chăng tôi khi đi sắp bóng á ăn bên đây thứ nó tay đây kia bị lôi bị tay đây kia lôi bị độ bị bôi rớt có một thái từ nia trên lôi bay bôi rớt từ đa lên ăn ăn lôi bị điên si bay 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 phê là mà ngay chỗ là bay sờ hàng đi thôi đi hồ tây đây kia á anh có sắp ngồi dưới anh có sắp bên đây thôi anh tìm hai ca và bố ca và chun bôi rớt mà ở đây đi đúng không ăn bao nhiêu giỏi đào chìm ăn bao nhiêu giỏi sao bố ấy anh ấy có bữa đứng bên tận mưa ấy còn là đào lên tam tây tam xa ấy đứng bên tận mưa ấy hà tôn tay để kia đừng vô kia mình tân vô cả lấy thế nhớ đấy à prum đây để kia à tôi bắt để tự vô kia tân vô lấy thế kia ở dưới đào lên tam chất nhớ đấy để khai đá mui kia đừng cướp cớ này hãy về đúng dưới còn lại tận mưa bán này trong vô lấy có bán nó còn dưới tận mưa tới còn dưới tận mưa vô mình lấy hụt nào không chắc mình tha anh cứ thao là bách thao mình tay nè anh cứ thao ăn ban khát đi mỗi bị khát là tham ca chia thôi đó luật ăn bên đôi thôi cho nó để tới đây kia bị lôi đây đấy kia lôi bị bỏ luật còn tay ấy à kia kia bỏ rập rồi thì anh tự liên còn san trên lại hotel trên lại cầm na với đầm na trên lại bay mà ngay bay phê lên chúng ta anh cứ thao chuột sắt ổn cái thao mà nay đó tôi thấy nhiều bay chuột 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 bao nhiêu đấy chuột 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 mình sẽ tự cách mình sẽ tự cách ông cứ đồn rồi, bao tài gia, cứ nhà bia, cứ nhà tụm bơ bao biết cái ta, bao phú chất mình tên món cái nhớ, cái ta bị tranh bao chôn sắt ấy, ai ta chia đây ta một đất sạch cái như phái sắt mà, là ông cứ đồn. À con trai đang đang nhầm sôm châu ru mà tệ cho mùi nâng bằng đá khánh, cái đôi chỉ trong slide top cho mùi nâng con duyên lệ đặc này. Tệ tôn nâng ca promote thạc vị ca, bà chiêu bà rọt khmai, nâng ca châu ru thua plớ, đảm bây ca phía cổ vắt sai cổ vắt bụng đàn mình nay tìm mùi nhầm xông châu ruộng cho mùi nâng bóng tạc khăn sẽ chăm nhầm chai tọt cho mùi mình nay mà những bóng tạc khăn có lực cả đầy phí mà bệnh thiếu khía tha miền lối thua phái tế tơ bảo mô bị bố rốt bằng tay miền là tập hiếp và cô bảo cá ai nị sắp dụ bụi chun rư bà chưa bố rốt không ai nạc đó để chồng tài lên bụng đàn ai tờ free rư có ai bóng tay một đồ la tế tôi mình cái lại nhau kia nhau nhầm ấy tụng ớt hãy băng tay mặt đồ là hãy cho mình vô lối nha đại tờ phao mà nụ ai tờ lê nâng tục thua vậy vậy xem tới trăm bách tới trong này trăm bách đau của mỗi bộ rốt ấy rưu mỗi tờ kiếp có bị bộ rốt dục lưu tập bộ nông vinh chúng ta chút tập lập thế dục bách tập lập thế dục bách tập lập thế mình đang chia dục bài viên lập chút ấy tê chăng mà này trong ai trong trong đam nhà tại mình này, bà khu các bà cũng phơ về, nè, riêng ban sẽ tới nhà, bác sĩ kêu bệnh đất doctor sao say na,
rưu mùi ở vậy để kinh dây tha à bằng đất dục dồn ná doctor tơ dụ bằng đất đốc tơ dục dục dồn xì nhà bắt dục dồn lắm bất đôi kinh dây vì bà cát hai mà tờ ban được tơ chứ tà lọc tà lăn vọt mình đang ấy chăng á hay à vậy để nhóm chăng chùm riêng tơ bong bóng bà chưa bố rọt khmai vì chưa chút là sàn dụ bài vì bao giờ mục tì vì chứ cả vì dân đăng khả năng vì thua vì bao giờ mục dân đăng bong bằng tay dân trời tài Pháp tự lập tự việc vĩnh thá, bà chưa bố rốt khmai ở lưu, mình mến lùng nguồn ai việc bọc bàn trù xù lệ. Hãy khiêm khơi video mùi để khiêm tự bàn châu sạch đạp để cả bọc sài đồ bà lưu cùng sọc cú lọ khăn mến tên. Qua tha chưa bị thi sắc bọc đỏ thao tiếp mùi. Bố ạ ca bà mô lôi nâng á, ta dương sừng khâm tha, bà mô lôi nâng ta ai vô lôi nâng tới nâng á. Ai thả thơ phê nâng bàn đài rửa tê. Đôi bà mô bàn hay. À lấy đầm rơi ở tháp mô ban mà liên bì liên rư bày liên. Đó bê bà mô lưới ban bì bà chưa bô rõ khai cục cho là họ hay. Cái ban lưới đó đầy hay cái tha. Hé à lấy lưới nó ọt cục tế thơ phá cục tế. Bà trong cùng ruộng này ca song song nâng. Trời phá á huynh. Để xa lưới nâng. Ất cục nâng cùng ruộng này trời sang để thua phá lưới nâng tế. Ban lưới lưu viên tả đáy. Viên mến bình. Về lưới nó mà ai bong bong bà chưa bô rõ khai vinh tế. Tâm tới cha chỉ cần bật sai sắp nam mà dùng cua ta đăng nè sai sắp nam mày ở con trai bằng ôn comment trai nó bằng bằng à chờ rùm ăn comment bù comment bằng ôn chui mà bằng ăn cái rồi nó ăn ôn ăn nó bằng lít đi cha nè ngay đôi ở vây đại lô cầm sọc như vậy đôi chiếc bằng tra khăn ban lực mà phết thiệp chăng ở lời ní nhom chờ rùm chụp mũi bằng tra khăn ban nắng xem xong to tới mà này vì chơi chơi sao này cá bao prà bà xanh chế mà nãy miên cầm đất trong ca phía tự đầy trong ca phía rung đàn mình bên ca tâm nước khơi thơ phê nơi bê nâng ấy hôn xe đọc nó mà tế sai sắp nam chiêng vì cho sai sắp bởi chân nam ấy ná đọc nó mà tế sai sắp nam chiêng ấy hai tự đầy hai ca anh bà cô rung đàn anh bà cô buôn khai nâng ai tự dụ ở bà cô buôn khai nâng ná mình bên tớp tay ở lời nâng tê hôn xe khuôn anh mà nãy khuôn anh còn dễ đây vì mà phê chân nam chiêng ấy mà phê bán cho nó mới bông mà phê bán cho nó mới cái dùm buôn phê biển cho nó mới mà phê bán cho nó mày hay mà thơ phê bê nâng quả ta vì tâm tục bê nâng quan ta chỉ vì thị bao bà sân chia mà nát anh miên cầm nứt trong ai con không ai dụt đang ảm phê bảo vật ở xa luôn ai sắp phải tức đây luôn ai nhé đó là ạc ca ai dụ bởi chôn không ai ban tầm mơ bông đàn ban nơi riêng ảm phê bảo vật ở xa luôn ai đó là ạc ca nè, ở quạt ban sắc xa liền sọt quạt pi bộ vật sạc luôn anh, ở quạt ban này vừa sơn thì sắt khmai ban tờ mờ prum đen, tờ mờ bằng cua prum đen tức là luôn anh cùng ai miền ca tụt cắt cùng ai miền ca cùng riêng cùng hai bằng phết bằng phơi sọt group group hiệp, nước ba mình nay anh miền chết rồi nè, trong ai con khmai cho rùm không ca ca pia tức đây, mình men thơ phơi mặc sai núng ai ca pia tức đây ban đấy nè, à con vừa lên đằng này dứt từ sang để cá bao prà là biết xa xa chẳng có con khmai mấy lồng muông mến phơ ai à chiêm khmai anh bao prà bán nè sẽ thơ phơi mặc sai cá phía bên xong bây phục vật là sắc luôn á đang đang ngay phong năng ta miên con khmai bảo màn nè để ai miên ảo cá ban từ bước anh prong đài nó ai từ hiên cho luôn mình để chạy toàn rừng prong đài tôi kêu cùng riêng hai chậm đã cúc đã cho bạn chào bọn chơi đâu chạm to thế thôi chạm to chứ ông mình khơi mãi hai nhưng mà mãi thế mà thôi tại là đã hết chôn đấy việc cốc còn nữa là đã hết từ mình chặt lại cho từ ca bia cho từ mới cũng đã từ từ cắt bia bia cũng biết máy cốc bắt được vụ việc ai đây là tôi lên từ vốn tôi lên tam tam mới từ mới tam hôm nay đấy phụ thật kia kia còn nữa đấy ai đây là kia mà vốn chi chu lan công từ lên từ đi si phật ấy hư hà này tam hôm nay nó rất kia kia ai qua nước miền tây bữa hôm nay đi biểu miền tây sờ bay kỳ chun lan đã lên tam salon mình tin chui tới á cái tháng cái từ bữa thì từ lên thấy tôi chưa chưa tây lên họ là tây ngay họ là khai họ chấm có mình ca pia à từ bán nước bán đấy à buôn khai nước bán đấy của ấy nhưng còn tây lên nhưng miền tây bữa miền nhưng miền tây từ ca pia miền miền tây từ trên miền tây bán có là tây lên đó hay rất là cái tiền khmai Claudin có thể đã rùm phê pram cho nắm hẳn hỏi ở hai tớp mà nước khơi thua rồi bóng xáy khô xin nạ bọc pra rây lôi dọc tới trên trăm bò rì vã mình đai miên bà tê na rây lôi sơ xà lá bà tê kê miên tay chuối ô bà thom sơ mình
ចេះខ្មាស់គេមែនហ៊ុនម៉ាណែតរៀនដល់ណាខូចឈ្មោះសាលាគេអស់ចាយុវជនខ្មែរអង្គរសួស្តីបងប្អូនហ៊ុនម៉ាណែតបាននិយាយថាបើអស់បើគាត់អសមត្ថភាពសូមបោះឆ្នោតទម្លាក់គាត់ចោលទៅខ្ញុំបានបកស្រាយសាមញ្ញរឿងហ្នឹងមានអ្នកណាបោះឆ្នោតឲ្យវាទេតែបោះឆ្នោតទម្លាក់វាមិនបើវាឡើងតាមរយៈការលើកតាមជើងខោឲ្យវាហ្នឹងមានអ្នកណាបោះឆ្នោតឲ្យវាអត់មានបោះ តែបោះឆ្នោតតែមិនតែចាក់ខ្មាស់ខ្មាស់ខ្មៅអាឡប់នឹងចាក់សុស្រីសុស្រីបងប្អូនមករហើយគុកនៅរងចាំអ្នកតែមើលបង្គោលព្រំដែនវាមិនត្រឹមតែដាក់គុកគេបងប្អូនមានតែចាំសម្លេងហ៊ុនសែនទេសិតតែចង់ឲ្យកដោក្តារមឈូឲ្យទៀតណាអ្នកដែលចង់ទៀមទាទឹកដីកម្ពុជាក្រោមត្រឡប់អ្នកមកវិញអ្នកដែលចង់ទៅរឿងព្រំដែននេះក៏រៀមគ្រប់រូបភាពហ៊ុនសែនអត់មានដែរផ្ដល់ឱកាសឲ្យយុវជនខ្មែរបានយល់ដឹងរៀនសូត្រអំពីប្រវត
ឲ្យយុវជនបានទៅមើលរៀនសូត្រយល់ដឹងអំពីប្រវត្តិសាស្ត្រនិងទឹកដីរបស់ប្រទេសខ្មែរអានឹងបានថាអ្នកចូលរួមការពារបរិភពទឹកដីទៅលេងព្រំដែនបានតែមិនអាចចូលតំបន់អភិវឌ្ឍជួលឲ្យយុវជនបានទេចាកន្លែងនោះបាត់បើថាឲ្យគេយល់ដឹងឲ្យគេចោះឲ្យគេស្គាល់ឲ្យចូលឲ្យបានមើលយួនណាវានាំកូនសិស្សវាទៅគ្រប់ចោលរហូតទៅរៀនទៅពយល់ប្រាប់ទៅបង្ហាញគ្រប់បែបយ៉ាង ឥឡូវហើយសូមឲ្យខ្ញុំប្រាំផ្ញើជាពិសេសណាទៅកូនយួនលេខដឹកណែតបោកណាអ្វីដែលកំពុងបង្កប្រកាសហ្នឹងគឺជាយុទ្ធសាស្ត្របោកថ្មីដោយសារតពួកខ្ញុំចេញមកក្រោយគេចឹងខ្ញុំឃើញបងប្អូនយើងចេញឃ្លីបមកច្រើនណាហើយជាពិសេសខ្ញុំបានស្ដាប់ឃ្លីបរបស់កឹមសុខគាត់និយាយបោះស្រែល្អមែនទែនតាក់ទងអារឿងការចេញមកប្រកាសដើម្បីស្វែងរកថវិកាហ្នឹងបោកមកស្ដាប់ឃ្លីបកឹមសុខវិញបោកមកស្ដាប់ឃ្លីបរបស់គាត់បាទអរគុណបង
ก็นิยายก็นิยายก็ล้อนะปีบัญหาได้ฮุนเซนទៅទៅบกคนได้ได้บุญខែដល់យួនណាចាយួនហ៊ុនសែនត្រូវតែបកគលហើយដៃបុនខែដៃខ្វែបុនខែឲ្យយួនដោយសារបើហ៊ុនសែនមិនព្រមទេគេចាត់ការហ៊ុនសែនចោលដូចយើងបានយឹមសម្ដីហ្នឹងក៏តែគេចាត់ការហ៊ុនសែនដូចដូចចាន់ស៊ីឲ្យឬក៏ឬក៏លោកប៉ែនសវណ្ណអញ្ចឹងណាប៉ែនសវណ្ណហ្នឹងហើយលើកនេះគេមិនចាត់ការតាហ៊ុនសែនគេចាត់ការទាំងពូចទៅដល់យួនយល់ទេ គេអាចប្រើកម្លាំងសសខេឬកម្លាំងទីបាញ់ឲ្យទៅកម្ចាត់ហ៊ុនសែនចោលយល់ហើយគេកម្ចាត់លឿនទីគេអត់កម្ចាត់តែម្នាក់ទេព្រោះគេដឹងណាស់តែកម្ចាត់ម្នាក់ទៅកូនហ៊ុនវាមានតែកម្លាំងខ្លាំងធ្វើវាតែហ៊ុនមិនដឹងខ្លាំងណាស់ហ៊ុនមិនដឹងអត់ខ្លាំងមកតែហ៊ុនមិនដឹងខ្លាំងណាស់គេហើយសីហ៊ុនម៉ាណៃហ្នឹងក៏មិនអត់ហ្នឹងគេទៅមានសីព័ន្ធគេថាហ៊ុនតូហ្នឹងក៏មានប្រព័ន្ធគេផ្លូវលឹងខ្លាំ
ហើយវាខានគេនិយាយគាត់មិនមានបែរជាលីពីអាហូតូនិយាយលីមួយដែរគាត់ថាវាអត់ធ្វើខ្លាយហ៊ុនសែនដែរហូតូនិយាយតទៅវាខ្លាំងមិនដែរវាមានកម្លាំងប្រព័ន្ធផ្លូវរៀបវាទីថាចាំមានកាយវានៅឡើងហើយអាហូតូនគេថាស្លាប់ឬឆៃឆៃណាអញ្ចឹងហើយបើសិនជាហ៊ុនសែនមិនធ្វើតាមយូនទេមិនប្រកួតដៃមួយខែដល់យូនទេហូតយូនចាត់ការចោលហើយចាត់ការទាំង ទាំងពូចហ្មងហ្នឹងនិយាយត្រង់ទេពួកពូហ៊ុនសែនមានប្រជាខ្លាំងៗប្រមាណអ្នកណាដែលហ៊ុនតូហ៊ុនមិនរត់ទេនឹងចឹងគេធន់មិនបានទេចឹងដែរនឹងចឹងគេຕົកទេបាទអញ្ចឹងហើយហ៊ុនសែនទៅតែបកគលដីហ្នឹងបួនខែឲ្យយួនតែខាតបងតកតងរឿងបួនខែហ្នឹងវាមិនមែនតែបួនខែទេបងដែលខ្ញុំបានស្ដាប់វីដេអូរបស់លោកកឹមសុខគាត់និយាយ គាត់ថាតាមពិតនៅពេលប្រជុំវិការ25ឆ្នាំមុនហ្នឹងគឺយួនគេត្រូវការឲ្យដាក់ប្រទេសខ្មែរទាំងមូលបាទចាតាម24ខេត្តក្រុងហ្នឹងស្ថិតនៅក្រោមការអភិវឌ្ឍរួមជាមួយនឹងយួនហ្នឹងគេឲ្យដាក់ទៅទាំងប្រទេសតែម្ដងក៏ប៉ុន្តែហ៊ុនសែនខ្លាចឲ្យប្រតិកម្មពេលថាមួយទៅវាអាក្រក់មើលពេកចាបើចឹងឲ្យប្រជុំម្ដងថាដាក់អាជាជាប្រជុំម្ដង បួនម្ដងមួយបន្តបន្តចឹងណាឥឡូវបួនខេត្តកំពុងមានការប្រតិកម្មពីប្រជាពលរដ្ឋធ្វើហ៊ុនសែនធ្វើម្ដងម្លឹះឌឺផ្កើនជាមួយប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរហ៊ានចេញមកប្រកាសបញ្ចូលថែមមួយខែទៀតគឺខេត្តតាមរៀបកុំតែច្បាស់ការណាពីអាបួនកំពុងធំបន្ទុំកំពុងធំមកសៀមរាបគឺបន្តបន្តរហូតគ្រប់24ខេត្តក្រុងហ្នឹងចា24ខេត្តក្រុងហ្នឹង
chẳng biết mẹ ta buôn khai năng hay bông đây gặp tới bác là buôn khai đến tới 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 hôn tới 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 yun vì phụ khai yun cầm chặt bắt chào yun ta biết cầm chặt làm đấy vì sao rồi vì ăn vô to vì mà cầm chặt thì vì ấy cầm lăng lấy nông xong rừng đôi cầm lăng tiêu bánh cầm lăng so khen rồi gặp phụ hôn yun gặp vì miên là cầm lăng viết đấy là không to về chăm tới to cầm lăng to yun nó không tụt mai bông cho anh biết ta biết ta tự nhiên là ban mà mơn nhẹ không chấm luôn mà mơn nhẹ nâng ta vì bạc cọp bao man toàn bao man toàn nhẹ á cầm tới hơi căng ta bị cái sập bấy để viên đỏ thôi cái sập pi cái sập bui viên đỏ thôi tới nữa đỏ coi đỏ thôi tới nữa viên viên đỏ tay được ổn đã ổn rồi đấy viên đỏ viên châu mà pi mới nè viên tay đã đắp mới nè tôi biết gì hay bị thon đúng thon ấy tới bờ hai người ổn đã chết tay viên đỏ con to trên được phai còn tay còn phần tay ca bất cứ viên tốc đẹp cả đá để tuột tra không ai được được trên hai bàn thì viên mình cầm lắng với mình cầm biên bàn thì dùng mình cầm lắng này trong chặt lực để nạp tốc để nát tao là tôi chất nhiều vì trong sản lắp chăn xí nghi xuân phần đó trong chấp bài từ ban ác khúc vi phá hôn xài nữa là chơi hôn xài vậy luôn với thật tại tại mình áo đây muốn khai từ yun tế là yun đang chặt ca công từ cô hôn cháu là được chơi hôn xài người ta lấy người ta tay bông mũi tay khỏi mũi là thấy tới với ta một chia yun ở bây giờ yun trong màn mà chẳng hay dân ở trời chẳng dụ bài bọc ra hợp bọc của cô hôn này hết ná tẹt tôn rương về tha à lời bọc bọc ôn khách bạc tức đây bọc ôn loang khá nha tử lên ta dương quan là tử lên nâng ca bia ba này anh đi mình đang cho khua các ba vậy anh đi vừa cứ tạc không ai vì lùng ngút lắm cứ tạc anh nói vì dân cách ba ná bọc bọc ôn khách bạc tức đây loang khá nha tử lên ក្រោយមកទៀតបងប្អូនខ្លាចបាត់ទឹកដីឥឡូវចូលមកធ្វើផ្លូវមកខ្សែអូណាឥឡូវនិយាយស្ដីសួរវិជ័យវិញបើបងប្រែវិជ័យវិញបើបងចូលបងចង់បានទឹកដីកម្ពុជាខោវិញនាំគ្នាទៅលេងកម្ពុជាខោបាច់ទៅលេងច្បាស់ទៅបានកម្ពុជាខោវិញទេទៀតសួរប្រែវាឲ្យធ្វើចឹងដែរទៅបងចូលបងប្អូនចង់បានកោះត្រល់មួយនាំគ្នាទៅលេងកោះត្រល់ឥឡូវឈួតសុតអានេះភ្លឺសុតអានេះនិយាយចេញមកពូនទៅវិញវិមានប្រាក់វិមានប្រាក់ខួរគិតអី ទី1បងប្អូនចង់បានដែលចង់ឲ្យខ្លាចបាត់ទឹកដីបងប្អូននាំគ្នាទៅលេងតាពេលយើងទៅលេងយើងការពារបានទេគាត់មានបានត្រឹមទៅលេងតែឡប់មកវិញហ្នឹងគេយកទៅដែរទី1ទី2បងប្អូនខ្លាចបាត់ទឹកដីបងប្អូននាំគ្នាចូលលើធ្វើផ្លូវតើគាត់ធ្វើផ្លូវមកខ្សែនឹងការពារបានទេបងប្អូនអត់ការពារបានទេធ្វើផ្លូវមិនបានទៅវាយកផ្លូវនឹងវិញវាតអទៀតទៅទៅដល់ខ្សែទៀតវាតអទៀតចាំតែអានគឺរៀបចំឲ្យវាធ្វើផ្លូវឲ្យវាចឹង นั่นไงบางคนให้นะบางคนมีเจือปรวัติฆ่าอันนี้คือជាផែនការដែលគេកំពុងយុទ្ធសាស្ត្រដែលគេកំពុងតែថាបោកប្រាស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគេកំពុងប្រមាថនៅលើប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគេថាយើងល្ងងខ្លៅណាយើងល្ងងខ្លៅអត់មានដឹងអីទេវាមានតែមានទៀតមិនមែនវានៅមានពិតមិនមែនអានេះល្ងងអញ្ចឹងកូនយល់ទេវាអាចខ្លះចូលមកក៏មិនថាបងទេថាចាំដល់ហួចចិត្តខ្ញុំស្រុកក៏មានជិញប្រតិកម្មដែរណា សំបីតែមានមនុស្សក្នុងចោលទៀតអូនអានេះឆ្លាតក៏មានចោលអានេះល្ងងនេះវាគិតនឹងមានចោលទៀតអូនអូនគិតមិនចេះដឹងហ៎បើសិនបើខ្មែរយើងឆ្លាតទុកគ្នាអស់អូនតើមានខ្មែរណាម្នាក់ទៅជឿអាឆែបអូនយល់ទេបើខ្មែរយើងមិនពិតជាឆ្លាតឆ្លាតចេះដឹងគ្រប់គ្នាមែនសម័យនេះហើយហើយដល់វាក៏ទៅជឿអាឆែបអូន ជឿហ៊ុនសែនមកថាអូខេអាហ៊ុនសែនវាធ្លាប់អីណាអូសុំសុំតោះជួលហ៊ុនសែនណាហ៊ុនសែនគេធ្លាប់អីណាគេបោកប្រាស់គេថាគេធ្លាប់លីកភ្លើងទៅអត់ចូលប្រៃអត់អីចឹងណាអាឆែបនេះអត់មានអីសោះយល់អាឆែបអត់មានសោះអាវាចូលប្រៃក៏វាញ៉ៃអាវាជប់ព្រៃក៏វាញ៉ៃវាអត់មានវីដេអូថតអីមើលទេយល់ទេអត់ក៏វាញ៉ៃអូវាមានទូរស័ព្ទដៃប្រើតែវាអត់ថតឲ្យគេមើលវាជប់ព្រៃជប់វិស័យជប់អាប់ ไม่เก่าเวียนมันทอดไอ้เกมเมอร์เวียนวีดีโอเวียนตูสับหนึ่งใดแต่เจ้าตาอันนี้บ๊อบบ๊อบงอไปบ๊อบโคตรเยอะเลยบ๊อบเลือกกูบ๊อบเลือกกูมองไงมึงกี่ท่ากี่ท่าที่จุบยังก่อนไหนยังก่อนไหนก่อนไหนนะก่อนไหนกี่นารายนารายฮะกี่จุบกี่นารายเนอะกี่นารายแต่จุบไปตาเกี่ยวผมไปถึงบอกคุณจะไปเจ้าตาอันนั้นบอกช่างเยอะจังก่อนเยอะเลยคนแซนกี่พิเศษที่ ยูนบอลบอกจะเปลี่ยนใช่ทั้งไปตามตีมาลงดอกปีนี้อายุจะสั้นโยบายอายุจะสั้นสุดกันใช่
But mine said the lady who signed or he said the lady you know. Oh, dear, the hall, he said the guy there on your left. Said the guy come out here, had like a mean, let the peep, but guy don't jack me that too. And then, yeah, I some mind up for I take swag a pong, to poke a pong, you got to say that a pong look like, but said the child pay you look like. Mấy cậu miền mình miền lạt tập phim thôi chứ hai mấy cậu mình miền lạt tập phim đam đam anh sẽ khởi luôn ở tiệm xá ở tiệm xá luôn hai cậu mấy cậu miền lạt tập phim luôn ở xây cả sưu hồi đấy ôn à duôn anh ấy chỉ duôn thật xá bao duôn được ở hồ rồi đấy hai duôn ai gặp xây được cái khmer thì mấy cậu bảo khmer người buôn đừng bảo khmer rót chấm nát sốc tới nơi thôi ca nơi bò tới thôi cái chắc cái bò tới hai bên nó yun rất là xuôi bên chôn cầm bộ là hát kia chôn vào đây sọc mai rồi nhớ đấy hai cái à nó cái tha yun về về thôi với trái là nhớ đấy à nhớ bái cái chân đầu nhớ đấy ôn là ca cầm chặt bạn phải chia bạn sọc cuốc chia đấy còn chia nhớ bái là bao yun này còn chỉ cũng do còn chỉ cô yun là sao bao yun này rồi nhớ đấy vì bộ hà yun này đang chụp ban à đó ráp na bạn sang bên đây bọn bên đường từ bên đường tin lúc biết mình ai thôi rồi ban tam chân thì được rồi đấy đôi giờ đây xong tiên ao yun và ban liên được ta và ban ta mà tới bơi chân biết tôi đã bán này vô cầm lắng sợ cô chết khăn mình té nữa can một quan sao một quan pi quan đọc bay nữa đôi chân này hơi cầm lắng tại sợ cô chết ai cha chay để công ca ai thôi rồi ở bây giờ để kí ham khoát để mình nói phụ kí thôi bà đôi chân này ban chỉ kí cập chặt tại đây cập chặt tại thuộc quốc tế sau rồi ok nâng à miền bắc ôn quạt comment tẹt tôn nâng chân mình đi chả nâng à tẹt tôn riêng chân mình đi cứ chun chọ bao nó để hai thả chạy nâng cứ chun chọ bao còn ta lại ní dương dây tẹt tôn riêng à chọ bao khi nâng à bao prà à bao lui tu à chun bao prà à nó à chun chọ bao đã bao lui kì nhá à chạy mà nó à chun chọ bao à mối tiết à bao prà việc đó là nặng ca mối việc đó bầu nó việc bầu và chưa phù hợp mày đôi bằng con được buộc trong giấy muôn đường chân ai bằng con máy á ai bằng con máy từ lên giờ anh từ lên tầm muốn khai mới tới còn tệ nát còn tệ bằng tay mà đồ là tế bằng tay promo lôi pi phù hợp không làm cái sao để phù hợp mày cầm phong từ rồng cua cầm phong từ về tận địa nương nát mồ lôi cho tới mình đẹp mà mát tới đầm bay phượt phơi nào lo dùng khơi nhau miền ông nhà kề na này bộ à đà ra chùm riêng thẹt câu à bộ à đà ra chùm riêng nửa ruộng nát cái cho rùm chùm muối à cái cho rùm nhóm mình bật trang là cả áp vật tế bom xem ra cả áp vật tế chết mình thạc nhóm mình thạc bom ôn cái máy tế chết mình bật trang tế phần tay xong ai dương áp vật đầu khuôn anh dương thua với đầu khuôn anh bởi dân ạ xa mặt tập hiếp dân cho tranh tư vụ bởi tết không ai nâng mình mến chưa kê ạ co đại bằng sao tốc vi dây hôn ná dây hôn dây hôn dây kết tạ hôn tạ hôn niên này hay nâng dây ấy hôn bác sẽ có chung một quán bởi nâng dây ấy nhầm sọt bác hê mình mến chưa kê đồng nai kê ạ co rồi bác ta cô hôn ná rương ấy này ai nơi cai nhầm nai nơi nưng, bờ tây không ai chơi bờ không ai ở côn không ai tu tiang bờ tây, bờ dương ạ sa mạc tập hiệp, dương miền sa mạc tập hiệp cho chân tư, trong ai côn không ai đã kê miền sa mạc tập hiệp kê bản to đất ngoắm kê bản to áp hiệp bờ tây co sang bờ tây tư, dương ắt trời cam mê đất ngoắm để ạ sa mạc tập hiệp hay nơi cai nhầm nai, hay bờ tây mới đã miền cả áp hiệp vậy bốc ở con trai bằng bờ in nâng ai chỉ bọc chỉ bọc nâng chỉ bọc nè à lấy mưa nó mưa bờ tây thay cái miếng cá áp bị vót tay cái gió bờ tây kê nâng tận đạn cầu mà cá đặng nó bảo vệ bờ tây này trong trong gió sầm lấy bờ sông mùi ong bờ sông mùi ong đại tranh mà miền phật cá chạy tôn nâng lương tha bờ tây và dương trai cá áp bị vót nơi bài kia dương trai tây gió tận đây dương tận đây thân đặng cầu cá cầu ruộng chỉ muốn kê đâu mấy áp bị vót ta thay đại kê miếng cá áp bị vót chưa lương nâng tay cái gió tận đây kê ta đại chỉ muốn bờ tây này ăn đồ này gì sang cái bùa ấy mà lấy gì ấy sắp bẹp trang nó bởi thế kia là tây tiên nó ta kê cho bởi thế kia trạng bởi tên này nó ở trong cả trong cả đất nông bởi tên á
cho luôn một tên á nâng xua tờ lọc tơ và xong ăn nâng với nhà lớn nhóm tiên cho biết ông tích mà anh nhìn tích bọn nói ôn gì thấy ôn chị bị xét à riêng áp bị vọt chị bùi dốn việc sang ôn việc chị cố thả thông mơ sẽ gặp mày nhớ lấy cố là dốn đó mình áp bị vọt đấy bọc nâng ơi chứ mình thả nâng ơn bọn cho dễ dàng cái thả cái áp bị vọt tại anh biết chị cố thả thông mơ sẽ gặp mày bị bố ấy dương miên bộ vọt ra là thi ho kia thi ho sắp hỏi ta ao yun tăng bớt đi tăng cao top nơi nơi mà khai phi bị khai đó nó tìm phốt mỗi trăm cả mỗi khai tới chia tận đây cầm chia cầm khai tới chia tận đây yun để cho nên hai bạn đây ta nhưng mà như mình miên bộ vọt ra cha hỏi và hỏi có như mình khai khai ra thế này còn tới bộ vọt ra như gì đây ta yun vì miên làm hay chỉ ta cho lên tận đây khai tăng vì họ mỗi trăm mà hơi hơi là năm lần tụi mình cốt mấy cái đăng này cốt mấy đề sự bài đi kia mà ai đi bảo vật sát mấy có đăng này ta muốn cái ta chia sát mũi đây trong lĩnh vực đây không mà trong lĩnh vực đây là chật hàng rồi cho nên hơi riêng người ta giúp đây đã ai đã áp đã vì vật chủ bị vì bố thì cái mà muốn viên viên và chia bộ văn bia rập rồi liền đã chia mà rồi liền nữa đó hai đồng bọn áp vật nên bị ai bị chia bộ liên nữa, ta bỏ liên nữa. Hãy cái bài bài chưa, bé mới được, hai thứ mới được, chưa thứ mới nữa. Hãy dừng một chỗ kia tới, những cái đôi dừng một chỗ kia, bé liên là chưa thứ mới. Nè, bài liên, bài liên, hãy cái bài chưa thứ mới. À, một chỗ kia mới tới, ở tiệm phật, đây muốn khai, ta khai đây giờ vậy tới. Đây muốn khai khai thì bay liên cái lá yun bật. Anh nói bao chưa một con đó, khai nào mới ở đây muốn khai những miếng yun là tích bay liên cái lá này. Cho bà liên đây nó làm và chất tâm hơn một chỗ kìa chạy đi cho pi đấy bay liên cái là mà đấy cho mình tha anh ấy cái tha mà mẹ và gì những gì chăm tới mà mẹ chỉ ca áp vì bọn này cái tay để phun phôi như thế như thế anh cái ha định bằng là bạn bắt chuẩn bị muối cắt đây ai vun tam cái buồn thấy áp vì bọn đó tam bất kỳ pra bị áp vì bọn đã bay lên tận đây không phải đã tam tam sầm ruột tam mình miếng ca nước bột trắng pi bột chia phố hợp cộng tới cái tích khâu thỏa thai dưới của mình phơi đấy dưới của mình nơi xiêm đấy mình ai cứ từ vậy tam trận đấy tụi bây kim đi làm lại phải cài giờ nào có dưới mình nơi xiêm đấy hãy phơi à ca phơi phạt được cam à ca mình trên mình tới pi bỏ tới và bán khai và bán là tết đấy mà châu đó là khai pi khai việc kháng mình tới đó là thôi hôn sáng rồi tụi bây giờ mấy hôn sáng là do à mẹ dù nó có bia đi đây mình sống đây phụ bia bỏ lắm đây phụ ấy bia khai dương ngày nào mới dương ba báo với mình thấy dương á từ bốn con là chân tính chứ nhớ lắm từ bốn chân xảy ra chân lương tính chứ là đạt lương tính chứ rồi dù dưới mình càng thông lái dù dưới xe hợp bậy rồi nhớ lắm chứ vì khai dương phải bỏ lắm đây rồi xin hai ban là ban đi tham dưới tới tế mình chơi mình tệ to dưới tới tế to su mình chơi mình tệ chỉ riêng đó cái lutra tế hôn sẽ đó à đồng bọn tranh phí đó luôn tranh phí đồng bọn nó tới riêng chụp và anh nói riêng tại là thôi riêng tôi riêng thầy chụp lại phê rồi anh đọc xem phê xem biết là riêng là mình tranh được thế cái gì ai cái tài luôn khi riêng nơi tài phải chăng cha miếng khi nhom chiều po rót mai bên này chum xong phải chăng đại khát nơi cùng rong si lp xong phải biết thản no tài rong no si tới rồi tới rồi nơi cùng rong si lp giữa biết tài cao thì thôi chơi thế giữa tới biết tài cao thì thôi là bỏ cái thế thì là bóng có lưới nào thì là bóng có tung cho này do mình từ cá thêm lấy do mình từ cá thêm lúa nhưng từ cá ở đó tranh phi từ bóng đến tập đoàn ăn biết thứ ấy thế nhớ ăn biết từ cá phải chun ấy sẽ cho từ lên thế ăn từ cá nó thế là mũi cột đó luôn tranh phi là bóng CLV vì vua là bóng CLV cứ chia là bóng đại khai đa mũi nên khai được bắt bóng là bóng nó chìm khả dù được cung cung là bóng nó chìm khả được chứ nào ăn biết bắt miên ấy dây xăm nhắm tròn thế ăn miên từ đây ra từ bộ lôi như thế là bóng ăn chỗ ăn của bố này ăn miên bộ lôi như thế phải lấy ăn bố ăn của bố như từ đa lên như thế cái ta tới từ đó luôn trên sân tư như thuê tam rồi chứ bạn bạn nhưng trong chạm video mới chia xong ta rồi bỏ phải xong bị on bằng ôi bọn xong nổ nhập tận rồi bỏ tận nhầm cái thôi lớp bọn tôi nhớ tận hộp xong tới đầm bay rồi 200 bọn chơi mà đó cho nhầm chạm ôi chạm đấy ôi chạm đấy ok.
Xong tôi bằng ôn ở bàn bạc xong lên. Chọc liều, chọc dùn, chọc xiêm. Đôi chỉ cả ở nơi rừng cả thì vọt lúc này chá. Dương nào chọc liều, chọc dùn, chọc xiêm. Nhưng tôi thơ mệnh, bà dương mình thơ cả thì vọt chung cái nế. Tôi thơ mệnh. Sốc ná có thể chẳng thể cả thì Nhâm xong tọp tới con chàng tịnh, đừng con chàng miên bản niệm ấy kê, nhâm ạ đăng thế ná, nhâm ạ đăng thà con chàng miên miên bản niệm ấy kê tê. Nhâm xong tọp tới con chàng tịnh, con chàng thà, đại xa dương nơi chọp Liêu, nơi chọp Xiêm, nơi chọp Việt Nam anh chăng á, nâng tam xong đại ca đồ bọc con chàng. Tại xa dương nơi chọp chăng dương trời tại thơ ca áp bọt ruộng khí nìa. Cho bà tê thay đại kê miên ca áp, bà tê kê miên ca áp bọt miên chương lươn kì miên ca nghe thơ. Là hốt sao mà ai bố rọt mai thơ tiên nữa. Ta kê miên dọc tức đại kê nâng do mà đã krau mở ca cực cơ rồi bọc dùn rư co rồi bọc bà tê này. Anh ấy cả ná xong bất xua tớ bà ăn vinh. Bà ăn tớ chlai cho mùi nâng cả ná ná. Ta bà ăn chlai mùi cả ná tê ná. Cả ná nâng lên bà ăn ngay. Ta bà tê kê đại miên ca áp bọt chương lươn ấy. Sang cơ bùa. Bà tê thay, sao thay nè, lời dân mạnh mơ nói chắc ai tới cùng ai bóng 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 mai. Có bà bạc đã cây dứt mơ chắc ai cùng ai mơ mà đó là mong, cùng ai mơ mà đó là Amrit, cùng ai mơ đó bà răng đó. Bà tê nà nà đây nó chắc ai chắc ai. Mơ trong ta bà tê thay bà này, để kê miên ca nghe ai bóng bóng kịch vơ. Lô hốt xót ai bóng bóng mai thơ thiệt. Ta kì do tức đây kê trả mơ, bà đã rung mơ bà tê nà ấy. Thật nơi con ca cục con bà tê nà ấy. Cả nà xóm xua bà ông chân quýnh á, ta bà ông chắc ai chắc trâu bà cà nâng nâng cà nà trong xong xua tập ăn vinh chạy bằng nâng ngay bao giờ ban sao đi có ăn gọt miền đại ca miền sông đại ca gặp tại bông bông hút chất rồi đấy vì bữa mình đi sầm đấy có tiền gì trang mã đó khi ta chia sầm đấy đấy kê pa gì rồi đấy của coi miền sắt miền ca kết thúc đấy vì vua mà có chết kết thúc ấy có chết kết thúc ấy có ăn miên gì chẳng hề vì vua dựng đánh xé vậy đó à ca à phải qua cho mỗi khi cái viên ô kịch bộ viên cháu là những miên à diên này ta còn được đấy những miên à diên này ta hai đấy chẳng bắt tới thứ à ăn món ăn bọt bên thay được hai khu ấy uất đa những cái nữa rất rất thả ba thò rồi bóp nữa rồi bóp phun sai ô tăng bị đau nữa tha cam chia cứ chia sang cái vua từ pì đó uất tha ấy ra sẽ cái dưới chậm lão cứ bị say đó, co một tay, con hà sắp khai trên đạm miền, nâng rồi co một tay hay là với ban chia vô đây buôn khai đợi kia à bị quật, thấy à đây buôn khai đấy còn, ăn miếng khai à bị quật đấy đó, duôn sót tại bị quật đó, đây sau một tiếng nó lấp liên này ta, thấy ca một co này thôi đây thôi chỉ ca một xu được không à đây sau một tiếng đó, sót tại pol co duôn pol co ca một co duôn bạn thấy thằng khmer ở miền bắc phong bảo giáo ấy tại bản tết pi a nó bán đứng sau ok bây khmer riêng miền tây đập pi a lại đập pi phê chưa đập phê nữa ô nữa là chỉ lại đứng miền khmer chỉ lại đấy duẩn bồ đoàn duẩn chắc mình thà bông xây xây sát sát cắp chư từ nước ấy lõ lõ nữa duẩn chắc mình thà à duẩn mà cắp chư thì nó như từ lụa sọc vía ảnh chư cao giờ tế hồn à đồng bón à phi vót đây xong tiên này cái ai ai vô đây cái xong tiên ai vô nữa à vô nó cắp vô chơi là tê ở bên ở bên ở bên băng ở đó tham ác mai mà phía lên vô đấy hai vợ đây cái hói cắp chơi vô từ lúc hói vì tam vừa su vì vô polo cam cam co với một phương can thì đúng vì một can phun một can xong cái hà polo co cam co đúng vô nó từ vô cro sa vô nó bia mon một chỗ thái việt nữa hai ôn tìm phát tay gì mà tới chắc mình ta tìm phát à của bạn mươn nè chiếc đọc mươn nè đấy với ca nữa đúng tới ngày nào mới tới thì đọc mươn đọc sợ mươn liên bản ấy chứ là ở dù như thế à đây là món ăn vì quán đến từ khai tới chìa bẹ cả đá dún bẹ cả đá phải đi có bẹ cả đá này bài sắp kia ở dún khai nâng thì tiết cứ dún dọn đạch mong bóng nâng ấy chắc mình ta dún bài kết mớ bấm bớt cái bấm bớt liền cái dưỡng tâm tập làm sai nữa nè bóng bởi sai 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 bởi
សេដ្ឋកិច្ចយើងមានសេដ្ឋកិច្ចយើងមានកិច្ចព្រមព្រៀងជាមួយនឹងសមាជិកអាស៊ានរួចហើយហើយចាំបាច់ស្អីទៅដាក់ខេត្តទាំង 4ជាមួយយួនទៀតបើយើងជ្រួចជាដាក់ហើយក៏អាចដកវិញបានដែរតើចាកាប់ពិតយើងអាចដកមកវិញប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគ្រប់ទិសទីមិនថាខ្មែរនៅប្រទេសណាខ្មែរនៅណាពិសេសបងប្អូនយុវជននៅកូរ៉េនិងនៅជប៉ុនដែលគាត់ជាពលករដែលកំពុងធ្វើការនៅប្រទេសទាំងពីរនេះណា គាត់បានចេញមកចោលខ្លាំងមែនទែនហើយប្រទេសដទៃទៀតនៅអាមេរិកនៅសហគមន៍អឺរ៉ុបយើងក៏មានដែរតែគាត់ចេញមកនេះអត់បានថាប្រើថាដែលគេកំពុងចោតប្រកាន់ថាផ្ដួលរំលំរដ្ឋាភិបាលគឺជាការចោតប្រកាន់ជាការភ័យខ្លាចនៅអំពើថោកទារបស់ខ្លួនគ្មានប្រជាពលរដ្ឋណាចង់ផ្ដួលរំលំរដ្ឋាភិបាលទេគេស្នើសុំឲ្យរដ្ឋណាឲ្យអារបបក្រុងភ្នំពេញហ្នឹងដកគម្រោង CLV នឹងចេញទៅអាការដាក់4ខែចូលទៅក្នុងគម្រោង អត់មានអាណាគេចង់ផ្ដួលរំលំរដ្ឋាភិបាលទេខ្មែរអារបបក្រុងភ្នំពេញខ្លួនឯងទេដែលផ្អើខ្លួនសាំងនៅអំពើអាក្រក់ខ្លួនខ្លាំងពេកប្រជាពលរដ្ឋស្នើសុំតើសុំឲ្យដកខ្លួនចេញពូវាអត់ចំណេញសម្រាប់ប្រទេសសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរសម្រាប់ប្រទេសខ្មែរយើងដាក់ប្រទេសទៅនឹងដូចលើកទឹកដីយកឲ្យគេអញ្ចឹងដីវាមិនបាត់ទៅណាទេគ្រាន់តែអ្នកគ្រប់គ្រងវាថ្មី នឹងចង់ប្រាប់ទៅវិញណាហើយមានពួកអាភ្លើមួយចំនួនវាថាទឹកដីខ្មែរមិនបាត់ទៅណាទេវាមិនបាត់ទៅណាទេដីវានៅតែកន្លែងហ្នឹងប៉ុន្តែអ្នកគ្រប់គ្រងវាថ្មីដោយទឹកដីកម្ពុជាក្រោមអញ្ចឹងអត់បាត់ទៅណាទេវានៅតែកម្ពុជាក្រោមអញ្ចឹងតែសពថ្ងៃអាណាគ្រប់គ្រងយួនគ្រប់គ្រងខ្មែរស្រាប់តែតន់ណាកុំភ្លើពេកពួកអាភ្លើមួយចំនួនបងចង់ឆ្លើយទៅអ្នកខមមិនម្នាក់គាត់ថាយើងតាក់យើងតាក់បញ្ចូលយ៉ាងយល់ បងចង់ឆ្លើយទៅអ្នកខមមិនម្នាក់គាត់ថាយើងតាក់យើងតាក់បញ្ចូលយ៉ាងយល់ចេញបានទីការពិតយើងអាចបញ្ចូលយ៉ាងយល់ចេញបានក៏ប៉ុន្តែតើអ្នកដាក់អ្នកដាក់បញ្ចូលចង់យល់ចេញវិញអត់ទេបានន័យថាបើចង់យកអាតវ៉ាន់ចេញពីសៀមរាបបានវិញតើតែយើងប្ដូររបបនេះចោលបើយើងរួមគ្នាប្ដូររបបនេះចោលគេថាគ្មានអ្វីអាច ដកគ្មានមធ្យោបាយណាអាចដកតំបន់ CLV បានមិនទេ ពីព្រោះហ៊ុនសែនគេបានបដិញ្ញាចិត្តកាត់ខេត្តបួនខេត្តកាត់ខ្វែកខេត្តខ្វែកបួនខេត្តឲ្យយួនបាត់ទៅហើយបើសិនជាហ៊ុនសែនមានឆន្ទៈចង់យកបួនខេត្តមកវិញតាមការទៀតទៀតរបស់ពលរដ្ឋដែរណាគេថាហ៊ុនសែនធ្វើបានហើយកំតែផ្ទុយពីនឹងហ៊ុនសែននិយាយថែមទាំងគម្រាមទៀតអ្នកណាហ៊ុនសែនមិនបានបញ្យល់ថាហេតុអ្វីបានជាគេដាក់បួនខេត្តទៅចូលក្នុងតំបន់ CLV ហ្នឹង ហើយហ៊ុនសែនបានបញ្ចូលទៀតថាបានថែទៅប្រើពាក្យបំបត្តិទៀតគេថាបញ្ចូលប៉ុណ្្នឹងហើយបើមិនជឿហ៊ានប្រឆាំងទៀតគុកហ៊ានប្រឆាំងនៅ CLV ទៀតគុកគេថាគម្រោងការរបស់ហ៊ុនសែនគេថាទៅតែធ្វើមិនកំចាត់អ្នកប្រឆាំងនៅ CLV ហ្នឹងដើម្បីឲ្យយួនលេបទឹកដីក្បែរបួនខែដល់បានបាទគេថាឥឡូវគេចាក់គម្រោងរបស់គេតាំងពីយូរហើយដល់អញ្ចឹងហើយគេមិនដោះចេញវិញទេ អឺអានេះឆ្លើយតបជាមួយនឹងដឹកការរបស់សំអងហ្នឹងបាទឥឡូវបើយើងនិយាយឲ្យតាមទៅវិញគេថាអាបួនខែហ្នឹងមិនចាំបាច់ជាពិសេសមណ្ឌលគិរីរតនគិរីអូនណាមណ្ឌលគិរីរតនគិរីសំពោរណារ៉ែអូនសំពោរណារ៉ែសំពោរព្រៃឈើជាពិសេសរ៉ែអូនសំពោរហើយមានក៏សំពោរអូនដូច្នេះហើយបើសិនបើជារដ្ឋាភិបាលខ្មែរ មានឆន្ទៈចង់អភិវឌ្ឍខ្លួនឯងធ្វើបានណាអូនយល់ទេអូនធ្វើបានស្រួលគេស្រួលបាត់ព្រួយ
อ่าตะแกงโรงงานประมาณก็มีลุยคล้ายโอ๊ดให้โอ๊ดแซนบ่จองเปียวโอ๊ดแซนได้มีลุยอันติก็ 10 But then I do a political clone that I should bought the can cap, we mean up. You admit it. Oh, that go what you do, political come here. You the can cap, obsession ammo. How look at you the can cap, then I will come on some get hungry, you'll be called so cool with it. That would fight out you in the can cap, that's so cool the can cap there. People are not happy back away. To awaken in the laugh, you can't see all out. Huh? Oh. អត់ចំនួនប៉ុនអត់ចំនួនស្អីអង្គវត្តមានតែផ្សាយចំនួនចម្លែងឬចំនួនឬក៏ចំណាយមានតែផ្សាយផ្សព្វផ្សាយពលរដ្ឋមានដល់អត់ទេអត់ទៅមើលអត់មានដល់ឃើញតែអត់បន្តិចតែសោះតែបន្តិចតែសោះហើយអាមុនខែក៏ដូចគ្នាដែរអូនខ្មែរមិនមែនអត់មានលទ្ធភាពចង់ធ្វើអត់មានលទ្ធភាពអភិវឌ្ឍបានទេបើសិនជាមានឆន្ទៈចង់ធ្វើមែនក៏ប៉ុន្តែបញ្ជាពីលើមកពីអង្គការឬអង្គការយួនអង្គការយួនបញ្ជាក់ថា អត់ទេអាអាកងងើយអាសេអាកងចអាកងចអីណាអាបួនខែទុកអញអាបួនខែទុកអញអញកាន់កាប់ហ៎ហែងកុំធ្វើអសោះហែងធ្វើគុកហែងធ្វើងប់ដល់ចឹងអត់បើជាខ្មែរមិនអាចអភិវឌ្ឍតំបន់នឹងបានបាទអរគុណកុំថាឡាយបួនខែបងមិនមែនថាខ្មែរធ្វើម្កាទេបងសំបីបងមាននៅចាំអារុដូចគេជួលដីឲ្យយួនដាំដាំចេកហ៎មិនខ្មែរគេដាំចេកណាបងតើតើ ជួលដីឲ្យយួនដាំកស៊ូដាំស្អីមិនខ្មែរចេះដាំណាបងតើបន្តែឲ្យយួនបជាទៅលើមកអាមេអាមេអង្ការបជាទៅលើមកណាឡើយខ្ញុំចាក់ថែមតិចទៀតចាក់សំឡេងប្រសងអងនឹងថែមតិចទៀតហើយចាំយើងបិទបងបាទហើយពិនិត្យមើលក្បួននឹងអពិនិត្យមើលរចនានៃចរន្តរបស់សង្គមនឹង គេធ្វើយ៉ាងដូចមិនដេចពេលខ្លះទៀតគណៈគិតថាពេលខ្លះទៀតយើងដូចមានជំងឺខ្លាចបរទេសហ្មិចណាបាក់សបាតប៉ុន្តែសួរថាអាជំងឺនឹងយើងដឹងទេពេលខ្លះដោយសារប្រវត្តិសាស្ត្រយើងឆ្លោះគ្នាមកចង់តាំងពីធ្លាក់អង្គរមកជឿចិត្តមកប៉ុនឆ្នាំមកយើងវិកវិកឆ្លោះទៅគ្នានោះតោះមកដូចយ៉ាងដូចបាក់សបាតដូចមានជំងឺបាក់សបាតមក អត់លឺបងសាវតានទីទៀតបងកាជឹងស្រីឡើយបងកាជឹងស្រីឡើយបងសុបតហើយបងណាគេតាខ្ញុំចង់ចាក់ដល់កន្លែងហ្នឹងដែរសំខាន់ខ្ញុំមានតាំងដែលថាហេតុអីក៏យើងដូចមានជំងឺបាក់ស្បាតខ្លាចបរទេសខ្ញុំចង់ចាក់ដល់កន្លែងហ្នឹងដើម្បីបងពាមអាប់សុបតហើយលោកសំហើយលោកសំហើយបងនិយាយភាសាសកលចេះកើតទៅអត់និយាយបានយល់ទេបងនិយាយឲ្យសាមញ្ញចុះ ចុះពេលលោកសំតាយើងអត់មានការជំងឺខ្លាចបាក់ស្បាទេអាហ៊ុនសែនទេដែលមានការជំងឺអាយ៉ងយួនយល់ទេអាហ៊ុនសែនការជំងឺអាយ៉ងយួនណាតែប៉ុណ្្នឹងទេយើងអត់មានការជំងឺបាក់ស្បាទេទេយើងចង់ការពារទឹកដីយើងអាហ៊ុនសែននឹងប៉ពួកនឹងអាលោកសំនឹងឯងដែលការជំងឺអាយ៉ងយួនអានោះបាត់ជាបញ្ហាយល់ទេអាយើងអត់មានជំងឺបាក់ស្បាទេយើងខ្លាចតែជំងឺខ្លាចតែគេបាត់ទឹកដីតែប៉ុណ្ណោះពីព្រោះវាមានកន្លងមកហើយដូច្នេះហើយសូមលោកសំឯង
ដូចលោកសង្ឃឯងយើងយល់ថាគេនឹងនេះណាថាគេនឹងនិយាយទៅអញប្រមាទប៉ះពាល់ទៅលើអញអញប្រសងប្អីណាដល់ពេលប្រសងក្រងច្បងចពោះឲ្យនិយាយមកលលៃលលើម្ដងអញ្ចឹងបាទឥឡូវខ្ញុំសូមតបទៅព្រះអង្គតិចណាហ្នឹងហើយអឺព្រះអង្គមានសង្ឃវិការថាយើងហាក់បីដូចជាខ្លាចមានជំងឺបាក់ស្បាត ខ្ញុំសូមពិតទៅគុណម្ចាស់វិញក្នុងនាមខ្ញុំជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរខ្ញុំប្រើសិទ្ធក្នុងការចូលរួមបច្ចេកទេសខ្ញុំខ្លាចការបាត់បង់ទឹកដីខ្ញុំចង់ការពារទឹកដីមួយនឹងវាមិនមែនជាការដាក់ស្មារតីទេបងប្អូនណាព្រះអង្គវាមិនមែនការបាត់ស្បាត់យើងប្រើសិទ្ធជាពលរដ្ឋហើយសិទ្ធដែលមានចែងក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញព្រះអង្គគួរតែបើកពិនិត្យទៅមើលច្បាប់ដែលមានចែងក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញណាកុំ
ណាគុណម្ចាស់ព្រះអង្គចេញមកនិយាយអាងតើព្រះអង្គក្រុងខ្ញុំជពអាងតើនិយាយបានហ្នឹងព្រះអង្គចេញមកនិយាយទាំងលេលើអញ្ចឹងក្នុងនាមខ្ញុំកណាជាប្រសពហ្នឹងក៏ទ្រាំបានដែរលោកនិយាយត្រូវគាត់ចង់និយាយថ្នាក់ដឹកនាំនឹងឯងអូហាយសូហ្វីមកផ្ទះវិញហ៎ហើយអូនសូហ្វីទៅទៅចូលជាមួយគ្នាបានធ្វើបីនេះ mấy bảo bảo tha ô số phi cho nó chỉ muối bằng cái bây giờ nếu còn mà thơm hậu đòn phi gì chứ chắc bạn to chỉ muối còn nhiều lên tại to với chứ chứ có bao gì đúng không à tôi quay dương trong prai bị đăng tha con này dương prai sức này dương dương chân mất trong cà phê tức đấy có thay dương khai bây giờ mình như vậy và sáng về con mình chắc ra cửa nè ôi xong cái mặt tiền tôi cái mặt bạc rồi thế này kia do mày chương vay bạc cái ông bay bay bạc cái anh nưng ông miền sông người ca tham mấy chứ nưng xong cho tao chỉ cứ bay qua sao được cái chỉ cứ bay qua á ô ở đây ổn bữa chỉ mới bao đẹp à toán bữa à CCP á CPP á ổn bữa vía ta tranh bất thế mà ông bây giờ như là CLV dưới cái đó thì ta những như ta những cà phê chết được sao chết được bắt bông thật đấy những đấy thôi vì trên clip clip sắp vào chỗ thì chiêu sắp vào tập cái này thế bọn này sắp vào video nữa là sắp vào đó tập cái này là biết sắp hôn sáng rồi bọn ở hiện sắp hôn sáng rồi là sắp tất cả lại chết rồi rồi nó chết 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 sắp vào vì trên góc bật clip bật clip clip sắp ổn rồi mẹ đã từng ca chỉ cứ bạn smart mấy nhá bạn smart bây giờ mình đi bạn smart đi khai kia nó cái bạn smart nhá à đi dừng mình khai kia đi dừng lại bắt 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 tật đây nhớ lấy à mình bắt ba nhưng mà dừng mình chặt tẹt mình câu chụp hồ chuyện để giúp mình bắt ba đấy à lục lư rồi hai anh đại anh đại đây mình chỉ cứ cứ hôn sai đại đây mình chỉ cứ hôn sai từ câu hôn đấy này anh mình chỉ cứ là giòn vuông tôi được sang ai thế này cái chỉ cứ là giòn vuông anh vậy chậm tay mà sống tôi mà sống អត់អីទេបើគេខ្លះពេលខ្លះទ្រាំអត់បានដែរដូចខ្ញុំជិះក៏ចង់ទ្រាំអត់បានដែរប៉ុន្តែគាត់ថានៅទុបបានទិញតិចនៅទុបបានតែទុបលេងបានហ្នឹងអាចឆែកដែរឥឡូវហៅដល់ឆែកចឹងណាគាត់ចង់ប្រាប់ត្រឡប់ទៅវិញការដែលគេចេញមកប្រឆាំងណាប្រឆាំងចេះចូលរួមបច្ចេកទេសវាមិនមែនបង្ហាញពីការបាក់ស្បាតពាក្យថាបាក់ស្បាតអត់ហ៊ានចេញមកនិយាយទេគាត់ពួននៅគៀនជាង นั่งจังจังปฏิกรณ์ประชาวิญจังปន្តែនៅពេលដែលកូនខ្មែរហ៊ានចេញមកបច្ចេកទេសហ៊ានចេញមកមានប្រតិកម្មណាណាប្រឆាំងនឹងអ្វីដែលអារបបក្រុងភ្នំពេញកំពុងធ្វើហ្នឹងវាមិនមែនជាការបាក់ស្បាទេព្រះអង្គណាព្រះអង្គកុំចេញមកមានដែលការទាំងឡែឥឡូវគឺជាឧត្តមគតិរបស់យើងឧត្តមគតិជាតិយើងរបស់ខ្មែរដែលចេញហ៊ានចេញមកមកប្រឆាំងនឹងស៊ីអិលវីហ្នឹងគឺជាឧត្តមគតិរបស់ខ្មែរមិនជាការបាក់ស្បាទេលោក สมโตอ่ะตอมจังจังมาเราบ่ดองจังลบูดน้องดองตามปึดลูกគាត់เดียมดามเอาถนะดักนอมเตอ๋อจังเหรอลูกเดียมดามเอาอ่ะอ่าจังเดียมดามเอาตั๋วเฮ้ยเนาะจังแม่จังแม่ค่อยสระบัดตอนจบตามปึดเอาสระบัดตอนมันจบเด้ออ๋อสิสระทันติเตียบ่บ่อดทมดบ่อดทมดโอเคอดทมดอดทมดบ่จังสระทันติเตียบ่มึงโซฟีทา lúc chẳng điểm đam ao hôn sen chắc sẽ đáp thay tiền tiền và thay chẳng xoan sao bị lật tiền chẳng nè sắm mai yên nè chỉ biết phải sang bắc côn nam chắc cả na chết từ bò co sầm bên bát bắc côn na ơi an bảo vật ta sa lang vinh hay mơ ra tha bị bỏ thằng lúc ạ bị bỏ nên lúc đây chú chúa ta sẽ trả hai bị bỏ đó biết được bao nhiêu ta à lúc sau cái đại an à à đồ vật sắc mai trong ta tự chữ ba số ba ta an à bình vật bộ vật sắc mai là mình ôi là ô ta lót ta lớn đôi tập bay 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 phôi bay đi như là đi chôn đi ta lót lớn chôn sắc mai cầm mà than này điểm ta an đó ba số ba cái chữ ba số ba to ta an bộ vật sắc là mình à ôn cho mình thả phù biểu hai cho mình บ่ว่าซักฝ่ายนึงเด้อเธอฝ่ายดึกถ่ายูนจังบ้านใดฝ่ายนึงยูนจังเล็กตึกใดฝ่ายยูนจังยูนจังจังบ้านตึกใดฝ่ายตะมูนบ้านสิยิงบ่รอบนึงแม่นบ่สมานเด้อลูกลูกลูกสมตกอ่ะแต่จังให้บ้านสิยิงมีอดมกติสนาจิตบ้านมีอดมกติจิตยุมบ้านสิยิงเจ็งประชังบ้านสิยิง
chênh mau bên chênh bị tệ mà những bạn ba thế ứng lục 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 là toàn bán lâu rồi khăn tay nhôm khăn tay toàn bán lâu người ta khăn tay nhôm khăn bạc khăn bạc đây bong tinh mà bằng bằng nã lốp nó nguôi mới làm bớt xong mùi nướng chê ta sai sao chắc nó ngay chê xong phân mạng ra gì chọc tới xong phân mạng ra vậy đọc phê sạp sạp sâu tới lê lơ mình được thả cái cái khá dương tốt nát để xa khơi khơi xong không cho bằng chụp bọc lại nà tốt bán tốt lại nà tốt bán có đạt từ tập phân năng em anh ấy có nhâm chong ai bằng phôn cho rùm sạp cho rùm chà nạp ọc nế dương pra sức dương chụp bộ rọt nát chanh mộc bộ vọt xa lục chong ai dương dù tha dương dương pra lập bách lê tức đây khám ai trầm trời sô phì nâng ai đối với này hai không niềm dương chỉ phù hợp mai dương châu rùa mọc trên mặt tây dương châu rùa mọc dương trên mọc bạt cam nứng vì mình men chỉ cà phê khai chỉ cà bát sa tê vì chỉ phêp khai ha được bao mình đủ khai bao nhiêu bị chôn khai khai cướp từ tì trong ba này thà khai bát tức đây đào bê khơi khai trên mọc bạt chăng nơi ở vai đây bao công nông binh của bông tơ nứng tây chỉ thà khai nứng bát sa lại nông muối bà ông cua ta sắc xa bịa bát sa bát nứng mình đủ bát sa bát mình đủ mạch มนุษย์บาสบาร์ได้เห็นใจมาได้จากอาณาปองนักปวดในครองสรองโดยโดยปองจังอ่ะตัวไอ้บอกจากยีไม่จังจากยีโดยปองไม่โดยลูกซองบาสบาร์นี่มันก็ยีกับเพื่อนยีจะตามไปเกี่ยไปเชียร์มาอ่ะอะไรบาสบาร์อ่ะอันมันตัวแต่บาสบาร์ก็อดมีนมาใจมาอดมีนนะไอ้ใจมันยีบานเตะเปียถ้าบาสบาร์ก็ปวดในครองสรองโดยปองจังไอ้ปวดในครองสรองไงนะนั่งนางยีเปียปิดแต่บ่าไอ้เจนมันยีบ้านกินเหมือนฮาทักกิจการบาสบาดีนะนั่งปองเตอร์สกอร์จะบ้าเปียถับบาสบาดหนึ่งไวโลกเขาหายจังเหรอโอ้ไปจังเนื้อโอ้ไปจังไปจังชมเยี่ยงท่าไปท่าไม่ไม่ไปท่าไปโลกเขาหนึ่งเมนต้าลูกยี่หุ่นแซนแต่กอดก่อนยีจะเตอร์ปะไปช่างได้อ่ะจังไงเหรอโอ้นะโอ้ดังเงี้ยมนุษย์ใดนึกถึงดาละพี่จิมดูขุดสะอาดขนมสถานะเพียบนี่เยอะเลยไว้ช่วยของสลัมกับไว้ยืนสกอร์ล่ะมันดูเพลินนั่งเยอะเลยไว้หุ่นแซนฟองไว้ซัมซีฟองติงพอดพอยจันทบัตแต่ลงได้แต่ใช้มาเพลือตัวจิมกาเปียเจฮุ่นแซนก็ยืนไว้ได้เยอะเลยแต่ใช้มาเพลือยังก็ยืนไว้ได้บ่อยอันนั้นจะยืนก่อนจะใช้แบบเต้ยังบอกน้องคลายบาดตึกนี้ใจทายยังปวดบาดการจึงบาดสบายด้วยอะพลื้อซ้อนด้วยกับพลื้อถือพลื้อด้วยกับประกันพลื้อทางวิญญาณมั้งด้วยกับกอดตึกการพลื้อกอดตึกกับพลื้ออย่างนี้อันนี้คือทำหนังพลื้ออะไรอย่างนี้เลยด้วยกับเดือดร้อนที่กูแล้วพลื้อเลยน้ำสับดอกจับจังตึมนี่คืนอย่าวิดโอหนังเพลี้ยมโยมาจับเพลี้ยมจังสับวิญญาณจังอัดดอกจับจังอัดดังไงอัดดังทายยี่หนังจงใครอย่างไม่หนักดังไงนะนังไงวิไอเข้าได้นังไงจังจำสระมาซาเตียไปจังมาตรมนังจับมาตรมนังจับมาตรมนังจับจังไปคิโลไวต์ตั้งเวียเข้านะแต่ตามเปิดก่อนจังใส่ต่อคลาวแล้วบอสฟีก่อนคิโลกดบ้านสระไปจับไปจังไอกดดังนังไงผู้ใหญ่บ้านสระกลับไปเลือกนึงตัวแต่ประเดี๋ยวจะคุ้นบทบนเต็งเติบยุลจังไอตัวแต่ปุ้ยลุกดังด้วยขณีนังไงไอมาดังประธาดึกย่อมมาดังเมนยื่นกรมียนจงงือบาสบาได้จิตตุ้ยជំងឺបាក់ស្បាតដែរជាទូទៅជំងឺបាក់ស្បាតយេជំងឺជាជំងឺបាក់ស្បាតអានេះយេតាមការពិតណាជំងឺបាក់ស្បាតខ្មែរយើងមួយចំនួនមានមែននៅស្រុកខ្មែរគេថាបាក់ស្បាតគេថាមិនហ៊ានមិនហ៊ានបាក់ស្បាតបែបណាថាមិនហ៊ានងើបតតាំងអញ្ចឹងជាមួយពជាពលរដ្ឋនៅពលរដ្ឋនៅស្រុកខ្មែរនៅក្នុងស្រុកវាជាការពិតយល់ទេក៏តែតែយើងហើយយើងជាការជំងឺបាក់ស្បាតវាអត់ត្រឹមត្រូវសោះគាត់តែយើងចេញមិនចេញមិនទេការពារ ខែតែ4មិនមែនមានន័យថាយើងកាត់ជំងឺបាក់ស្បាទេជំងឺបាក់ស្បាទនៅខ្មែរប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងនៅក្នុងទឹកមានវាមានមែនពីព្រោះអីអូនឹងស្រាប់នៅអាពលត្រឡប់ចោលអស់ចង់មកពូជគប់គួសារក៏បានមានស្លាប់នៅបានស្លាប់ទូបីគួសារបងក៏បានរងគ្រោះណាហើយមកដល់ចំណងណាហ៊ុនសែននេះសុំទោសចំណងហ៊ុនសែននេះគេជន់គេវាយគេគុកគេចាប់ដាក់គុកគាត់ថាយាយពាក្យខុសមកគេយកគុក hơi dùng thôi tam cái chập đã cúc nữa hơi dùng đắp cái chập đã cúc đó nên ai bắt sao mà nó chụp bao bố này không sốc rồi đấy anh bây giờ đi học sinh cầm tay dưới tranh mình tết
bên trên mình tệ cà phê tất đây dương buôn khai nữa mình mà dương ca chữ bát bát đấy nhớ đấy hỏi thay dương ao dương tập lập từ bơi của bát sát lại bây giờ anh chơi cho thứ mà từ dương lưu nhưng lại score bát sát mai mà chơi mình rồi thay chú thì con chỉ chăm tới giờ mới tiếc đánh bóng đánh cái còn thay còn là phân nước còn là bóng xong mình con tô ca bên trên mình tệ bao lục sau là nó bằng gì thì cá phết chú chỉ lục sau nó say ná vay hôn san chơi hôn san khâu cái bao hôn san của bao mình khóa là gì đó mấy cái luôn giờ mang tật mang sập lại chấp giờ tật đang đái nát tay phải xong ăn nướng lục man mình chơi mà tệ lo là ó đầm bay chiết mai dương tê lục công vay bồi bịa bạc qua đó cái nạp bạc phải trang nụ tê ok nên phải chấp tâm nên chẳng trông gì to tiệt tẹt tuồng lụa nó phục cho mặt mang sập lại chấp đái nướng của đắng nát mà tay để sắp tôi để mình chơi mình tệ nhé bóng score là bóng nên thuận biên score pi bị lo ngay à mình chơi tệ chứ đã đấy thế nhưng mà mình ai mình tranh mình tranh cả ba nhưng trong mình tranh cả ba của ở thủ khán lỗ đó về toàn lỗ ba thủ khán còn đi sầm đây phần bằng bằng là cao chừng như stress stress ba thay rồi đấy à thế mà tay nhưng mà pin chạy để lỗ tháng nhưng nơi chọp thay chọp ấy nơi chọp thay chọp lại chọp sim chọp ấy trắng tới tại đạp một tay cho áp vào mũi kia nó nhưng mà không có nước sai rồi chứ mà thay để đại đại mình chơi mình tay control luôn đó cái bóng của mình chơi chia tốc sát bán là gì giờ chạm tới quỷ và top score mình đi một phen chờ nữa đây từ lâu máu mình phải học sinh sinh trong vòng chụp toa cái vi ba bóng tụ bây giờ bóng tới cái đó cái vi ba bóng nào cầm từ vi này đi vi này nó của kia nó gì mình đứng khang như thế trong vui pi tụ bây giờ bóng đang chụp bát thanh này nó mình mấy chuyện như cái đó có cái bè bóng ngoài vi ba này mình đá của kia kia nó chuyện như thế cũng tại ta bất kỳ mình đang dịch kia gì thế cái số sai cái nào cái bài bây giờ phải làm phong nửa phê nữa rồi đấy hai nửa phê nó mà cho chết đấy rồi đấy bài này cho không được than ca nữa thì than ca thì mai tới cho ai bất có đó thay này nói chứ bất nói chứ thời đó vì pro ấy bây giờ cho cái đá cho cái đá lấy tiền bất đây là cái đá lỗ trên đây nơi ở ở khuôn sẽ tù lỗ trên đây ta cho phải khuôn làm bọc ngọt nâng rồi phải lại cái đá lá ok nâng bong chờ giờ lấy dân cho rùa mơ comment bong ôn thay mình tại trái rồi ok bạn chọc cả lại sổ bà dưới bùa mà mong cả lại bong nâng dân lại cho đàn đài hay hay muốn nâng bà chọc nâng tẹt tôn đài khi em có bà chọc sọp nâng thêm bát dương tẹn phí nâng tẹt tôn nâng rương ca chưa chứa đòi phía đồng ngôn khlau từ lỡ xong bao prác của đôi chía ca đại mình nói cùng phong trên một bọc prà bằng ôn về chiều bồ rock máy nông ca promo thay về ca nông sông máy bằng ôn máy nhẹ rồi lực lang cùng tranh bọc được vô bãi chun bọc prà này ca bằng ca đại miền sông bọc prà nông có ai tập cô hôn gì nè bằng ca làng này nè hay ca promo lui ấy đầm bay được thưa anh pleasure thưa anh nông có ai tập cô hôn nè anh đi bằng hang ampit rock bob nông vì chập đạp bằng lui giờ dương được không sốc đẹp lang giờ nát cọc sau đại bà dương nơi bà dương nơi nông sọc nhẹ khăn giang ná cọc sòi đài ồ nơi nông sọc nâng trời kê cùng riêng nâng hả ê mà nè nhẹ cho anh bà miên miên bong phôn khám ai nạ chiên thì dùm dương đại quát sốc chất dốc viên ô à chạy bằng niêng nô mộc chạy vinh phong niêng ná cho miên nè nhẹ khăn quát sốc chất chọc cúc quát mần prôm từ tu dốc nơi anh ca cho chô từ tu nơi ní nâng anh ấy bằng hai tiếp khla ha được bao quát bằng hai tiếp khla màn bạ sáu bát quát một màn khla khla và chẳng cần đâu tại hai nhà khla han mai to sù mai ắt cạp đôi chia bởi chia po rót lá gì mai nơi tầm miền nhà khla han ở miền nhà khla chứ viên miền đai vì miền môi chụp luôn còn nơi tầm miền chẳng đôi chỉ du bụi chôn mai đôi du bụi chôn pram rồi để chạm đạn cục mai thay mai chẳng nát còn nơi tầm miền mai ở miền bạ sáu bát tí du bụi chôn mai nơi tầm miền phèo khla han chẳng ไม่ในตัวเมื่อลูกไทยสตาร์จริงหรือวะลูกไทยสตาร์ก่อนยุ่งชาวเลยนะกองสรอนเทลทิลันจะไม่บองยีไม่นึกเนี่ยเนี่ยต้นเนี่ยสกาจะจามเตี้ยนอ่ะบองยีลูกอีกลูกไทยสตาร์ลูกไทยสตาร์เกย์แต่ตอนที่เอาปุ่นก็เกย์โยตึงยุ่งยุ่งปุ่นก็ไอ้ปุ่นก็ตึงแต่โตได้ไอ้ตึงชกชกกี้กี้ไอ้ลานไอ้ลุยไอ้ที่ไอ้นั่นอ่ะได้ขาดอ่ะได้ขาดอ่ะเต้ได้ขาดเต้hay mình làm cái đó mình làm cái lưỡi họ vì cái đó đó họ cho người ta để nơi là khá hán để miền tây được mà rồi vì miền tây vì miền tây tây chia môn còn tây nơi tập biên ok ôn mà máu cái lá ôn ăn ôn nước nó chạy tương à chạy muối xay mình nó đọt miền